Уе хорз мохтостам телеуынынады сӕйраг студийы. Уымӕн ӕмӕ та райдыдта ног телепроект «Ӕртытӕ». Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕнтыстӕн хъӕуы ӕнӕмӕнгдӕр ӕртӕ сӕйраг хъуыддаг. Ногдзинӕдтӕй ма тӕрс, алы хатт дӕр размӕ тырн ӕмӕ у ныфсхаст. Уӕд цы миниуджытӕй хайджын сты нӕ хайадисджытӕ иуылдӕр, ӕмӕ проект ӕртыты дӕр уымӕн сты. Абон нӕм ис аст хайадисӕг. Хӕлттӕм гӕсгӕ систой темӕтӕ ӕмӕ сӕ кой кӕндзысты. Цас сын бантыст, уый фӕстӕдӕр уыдзӕн бӕрӕг. Проект ӕртӕтӕ жюристы Ирыстоны сгуыхт артист Хоситы Эмма, Ирыстоны сгуыхт артист Мамиты Гри ӕмӕ Ирыстоны сгуыхт журналист Хуриты Батрадз. Эксперт та нын у Гаглойты Белла. Рутенӕн йӕ фырты чызг. Нӕ жюри цӕттӕ сты Ростӕрхонмӕ Хайадисджытӕ та ноджы цӕттӕдӕр. Ӕмӕ та бакӕсӕм нӕ фыццаг хайадисӕгмӕ. У нын нӕ горӕты ӕхсӕзӕм скъолайӕ Къуылыхты Давид. Йӕ ахуыргӕнӕг Дӕгъуызты Ляна. Темӕ Рутен фӕсарӕнты. Хӕхбӕстӕ адӕймагӕй домдта фидардзинад. Рутен дӕр удыхъӕдӕй фидар уымӕн уыд. Чысылӕй фӕстӕмӕ йӕ сӕры зылд иу хъуыды Ирыстоны сомбон. Тох кодта адӕмы рухс фидӕныл. Адӕймаг ӕфхӕрд куы баййафы, уӕд йӕхимӕ ныхъхъусы. Фӕлӕ Рутенӕй уый зӕгъӕн нӕ уыд. Цыфӕнды тыхст рӕстӕг дӕр, уымӕн йӕ мӕт йӕ адӕм уыдысты. Рутен ирон адӕмӕн стыр хӕрзты бацыд. Уый знӕгты зӕрдӕмӕ нӕ цыд. Ӕмбӕрстой, Рутен йӕ адӕмы фарсмӕ куы уа, уӕд сын сӕ фыдвӕндтӕ сыххӕст кӕнын фӕзын уыдзӕни. Уӕдӕ уал фыццаг хъуыд Рутен айсын, стӕй та Ирыстонмӕ ӕрӕвналын, ирон адӕмы скуынӕг кӕнын. Гуырдзыстон Ирыстоны хуссар хайы рӕстӕгмӕ сыгъдӕг быдыр куы сарӕзта дыууӕ намазы, уӕд Рутен ӕрӕвнӕлдта лигъдӕттӕн ӕххуыс кӕнынмӕ. Агуырдта сын цӕрӕнбынӕттӕ, хӕринаг. Ууыл разы нӕ уыдысты знӕгтӕ. Ӕмбӕрстой, Рутены фхӕрын нӕ бауадздзысты адӕм. Уӕдӕ адӕмы хъуыд Рутеныл фӕдызӕрдыг кӕнын. Сарӕзтой пълан. Рутены рахуыдтой советон хицауады знаг. Ӕрцахстой йӕ, арвыстой йӕ горӕт Псковмӕ, фӕлӕ уым дӕр ӕдасдзинад не нкъардта. Алыгъд фӕсарӕнтӕм. Лыгъд лӕгӕн йӕ ном йӕ уӕлӕ и, хъӕуы йӕ ӕмбӕхсын, зын уавӕрты цӕрын. Рутен зындзинӕдтӕй нӕ тарст, уазал ӕмӕ ӕххормаг фӕрӕзта. Стыр ахуыргонд йӕ сӕрмӕ алы куыст дӕр хаста. Фӕстӕдӕр Рутенӕн йӕ уавӕр фӕсарӕнты фӕхуыздӕр. Райдыдта фӕндӕгтӕ, ӕфсӕнвӕндӕгтӕ ӕмӕ хидтӕ аразын. Фылдӕр рӕстӕг ӕрвыста Польшӕйы, Румынийы, уыд Герман, Франц ӕмӕ Англисы. Рутенӕн уыдис фӕсарӕнты хорз цард. Йӕ бон уыдис бинонтӕ скӕнын ӕмӕ хорз цард саразыны фадат дӕр. Фӕлӕ Рутены уыдӕттӕ ӕнӕ Ирыстон нӕ хъуыдысты. Рутен аст аз уыд ӕнӕ Ирыстон куыд бӕласы нӕ уидӕгтӕй, афтӕ. Мысыд йӕ райгуырӕн бӕстӕ. Йӕхи сабыр кодта йӕ фыстӕджытӕй. Йе мгӕрттӕм, хӕстӕджытӕм фыста хорзӕй цы уыдта фӕсарӕнты уыдӕттӕ. Афтӕмӕй хъавыд йӕ адӕмӕн ӕххуысмӕ. Йӕ фыстӕджытӕй иуы фыста: Комалун дӕ зӕххыл, ингӕн къахӕг нӕ уыдзӕн. Мӕ мард лӕвар йӕ бӕхыл кӕцы ласдзӕн, ыскӕудзӕн. Йӕ хӕлӕрттӕй иумӕ афтӕ фыста: Хсӕвӕй-бонӕй мӕ хъуыды мӕ фыдыбӕстӕ, мӕ адӕм, мӕ фыдӕлты уӕлмӕрд. Асырдтой мӕ, фӕлӕ ӕз хъуамӕ базонон, чи мӕ суры мӕ фыдыбӕстӕй. Ме знаг ӕви мӕ адӕм? Кӕд ирон адӕм сты, уӕд табу сӕ тӕрхонӕн, ӕххӕст ӕй кӕндзынӕн. Кӕд ме знӕгтӕ сты, уӕд мӕнмӕ ис ӕмӕ уыдис ахӕм лӕгдзинад, ӕмӕ ма мӕ цы тых баззад, уый ӕрхӕсдзынӕн фӕстӕмӕ мӕ фыдыбӕстӕм ӕмӕ кусдзынӕн дӕллаг галау, цы уа мӕ бон, уымӕй. Уырны мӕ рӕстдзинад, ӕнхъӕлмӕ кӕсын йе рцыдмӕ. Диссаджы гоймаг у Рутен. Сӕтгӕ нӕ кӕны. Ис ын йӕхи нысан ӕмӕ ӕвзӕрст фӕндаг. Ацыд сыл кӕронмӕ. Ныртӕккӕ махӕн зын у йӕ бамбарын. Гӕнӕн ис, хъуыды дӕр акӕнӕм, цӕмӕн ӕй бахъуыд ахӕм царды фӕндаг. Нӕ йӕ хъуыд ахӕм цард. Цардӕй йӕхӕдӕг равзӕрста. Уымӕн ӕмӕ Рутенӕй дарддӕр ахӕм цардӕй рацӕрын никӕй бон бауыдаид. Жюри Давид дзырд хайад иста ӕмӕ ӕртытӕ та куыд бакуыста. Гри дӕ хъуыды мозӕх, дӕ къорды уыдис дзырды. Давид ӕрмӕст зӕрдӕ хорз нӕ уыдис ӕмӕ мӕнӕ ахӕм дӕр хорз нӕ уыдженис дарддӕр дӕр, фӕлӕ ма у тынг хорз сывӕллон. Мӕнӕ Давидимӕ состӕм зонгӕ, уымӕ йӕ ӕз зонын тынг ӕгъдауджын сывӕллонӕй фӕччагдӕр. Кӕсы нӕм хъуыддаг у адӕймагӕн, уӕлдайдӕр та ирон адӕймагӕн. Ӕмӕ ма мӕнӕ Давиды хуызӕн сывӕллӕтты куы фенын, дзурын ӕй 100% ӕмӕ нӕ сомбон кӕй уыдженис ирд ӕмӕ рӕсугъд кӕд ахӕм лӕппутӕ хъомыл кӕнӕг. Мӕнӕ ахӕм ӕртӕтӕ мидӕг та тынг дзӕбӕх. Мӕ бон у зӕгъын, мӕ хасы тӕккӕ мӕнӕ фыццаг адӕймагӕй айразмӕ фыццаг турмӕ дыккаг мӕнӕ Давид йӕхи тынг равдыста. Абон мӕ цыдӕр пъланкъа сывӕрдтон, мӕнмӕ гӕсгӕ, абоны дарддӕр йӕ фӕстӕ чи ис. Ныфс мӕ ис, ӕмӕ иннӕтӕ ноджы хуыздӕр кӕй уыдысты, фӕлӕ астӕккӕ федтон, куыд ӕй зӕгъон, куыд хъуамӕ уа, мӕнӕ ахӕм чи лӕууы, алцыдӕр дзы уыдис. Афтӕ мӕм кастис, ӕмӕ мӕнӕ рутины рӕстӕджы сордис ӕви йе мбал уыдис ӕви йӕ хъуыддӕгтӕ йын зыдта, ахӕм ӕнкъарӕнтимӕ зыдтой, афтӕ куыддӕрты-иу батыхстис хабӕртты мӕ ӕвӕццӕгӕн зӕнхой ӕви историк у, мӕ архивты фӕрасу-басу кодта, фӕуыдта. Ӕви та запистӕм фӕкасти, запистӕ та нӕй. Тынг дзӕбӕх уыдтӕ, Давид, молодец, тынг хорз. Бузныг, Лидӕ, хъуыдыйӕн. Ӕмӕ дӕ хъуыды? Ӕз Григорий Петровичимӕ разы дӕн, стӕй загъта, уыдон загъта раст. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди Давид. Дарддӕр дӕр ноджы хуыздӕр. Кӕд гыццыл фӕтыхстӕ, уӕддӕр уыцы тыхстдзинадӕн дӕр ницы у. Хорз дзырдтӕ. Ноджы бакус, алстӕрджын хорз. Бузныг. Бузныг дын, Батрадз, дӕ хъуыды? Давид зыны, хорз йӕхи бацӕттӕ кодта, хорзӕй бацӕттӕ кодтой. Стӕй бӕрнон ахаст равдыста йӕ хъуыддагмӕ. Мӕ мӕ уый фӕнды зӕгъын, ӕмӕ йӕ тыхстдзинадыл дӕр фӕтых и, ӕмӕ ӕрмӕст иу моменты йӕхиуыл дӕр ӕцӕгӕн бодис кодта. Давид охӕрна мӕхиуыл бодис кӕна. Давид ӕй зоны у. Фӕлӕ фӕлтӕрддзинадимӕ ӕрбацӕудзӕнис йӕ тыхтыл ӕууӕнкдзинад. Афтӕ дӕр мӕ гӕримӕ зӕгъун бафтон стӕр хуызы джуингъӕл дӕр нӕ уыдтӕн нӕуи. Давид афтӕ Фӕсидӕр тынг хорз бӕрнджинад бамбӕрстой, стӕй зӕрдӕ дӕр стӕр фӕлтӕрджинад райстой, уымӕ куыд хъуамӕ уа сценӕмӕ ерын тынг дзӕбӕх равдыстой дӕхи. Дохуыргӕнӕг дыл хорз бакуыста. Адам бузныг уӕ хъуыдыйӕн жюри. Ныртон эксперты хъуыды фехъусӕм. Мӕнмӕ иу фиппаинаг дӕр нӕй. Ахӕм ӕнкъаргӕ йӕ раргом кодта йӕ хъуыды Давиды мӕ йӕм ницы ӕвзӕр ӕппыссарӕн и. Тынг у фауӕрхӕссӕны, тынг хорз йӕ рахызтӕй ӕмӕ йӕ ныхасы фӕдмӕ хъуыды загъта мӕ байгом кодта тынг хорз. Ӕгӕрыстӕмӕй ма мӕнӕ йӕ райдайӕн иу предложение уже бамбарын кодта рутинӕн йӕ тых, уымӕ ӕмӕ хъуыдыйӕ сын рутинӕ ӕмӕ стӕй та уже бавнӕлдтаиккой Ирмӕ, уымӕ сӕмӕ хъуыды имӕ адӕймаг. Йӕ фӕстӕ разӕнгард кӕны, адӕмы дӕр баиу кӕны, ӕвзӕрдзинады та сын тых раттын байдауы. Ӕвӕццӕгӕн ма сӕ уыдон дӕр ӕмбӕрстой, гуырдзы кӕимӕ хъӕуы кусын. Мӕнӕн лигъдӕттӕн куы ӕххуыс кодта, уӕд та сӕргӕ кодтой Гайто Газдановы моды хӕдзары. Ахӕм диссаджы ӕмбӕлттӕ ма йын ӕмгӕрттӕ уыди. Ома, тыхджын хорз дарддӕр дӕр дын ӕнтыстытӕ ссӕуа. Бузныг, Белда. Зонсӕй мӕ Давид рукопашныймӕ сӕсны рухоттар чемпионтӕ Уырысы дӕр фыццаг бынӕттӕ хӕссы. Фылдӕр фыццаг бынӕттӕ. Мӕ айразмӕ ныхас кодтам, кӕмдӕр ӕмбӕлдыстӕм, ам Давидимӕ, ам лӕппутимӕ, пацантимӕ. Мадам Давид Эдмакрохизы хылтӕм. Уӕд куыдтӕ кӕнын бодос? Виндер проект уыдин, вӕццӕгӕн. Шынай. Нӕ, вдисгӕнӕй зӕгъай. Шыдартӕ сын куыддӕртӕ кӕнын бойдон. Мухаммед Али дӕр да микрохсы, ӕви та сын ӕмзӕргӕ. Ӕмзӕргӕ сагӕ. Фӕсӕфтӕй кодтон мӕм шыдар ӕмзӕргӕ бакастис. О, дӕр ахӕм шыдар мӕ шаманай жура Мухаммед Али уӕлӕ стыр чемпион уыдис, уӕлӕ легенда, диссаджы чемпион мӕ Давид дӕдӕр ахӕм чемпион, ахӕм спортсмен суайы Мухаммед Алийӕ мӕнӕ куыд журынч нӕхъӕн дунейы давай дӕр афтӕ сжурой. Хауише ӕнтыстӕ къухы бафтыд. Уӕддӕр рутины рутины уымӕн дзӕбӕх бамбӕрста. Гритай куыд ӕрзылдта, уымӕ ӕрмӕст наставник нӕ уыдтӕн, фӕлӕ ма тренер дӕр дӕн, спортивон тренер дӕр нӕ, ӕмӕ сӕттӕ кӕнын. Фӕлӕ мӕ ӕртӕккӕ сытӕзоны хӕуи равдисин дӕуыл. Бузныг дӕн дӕр. Ныр та нӕ дыккаг ходисӕгмӕ ӕркӕсӕм. Алкӕцы адӕймагӕн дӕр вӕййы бӕллицтӕ. Гаглойты Рутен ӕмӕ йе мбӕлттӕн дӕр уыд бирӕ рӕсугъд фӕндтӕ. Фӕлӕ ӕрмӕст сӕхимӕ нӕ уыдысты бос, фӕлӕ ма Ирыстон ӕмӕ ирон адӕмимӕ. Ныр та байхъусӕм Икъаты Мадинӕмӕ, уынын нӕ горӕты дуадӕсӕм скъолайӕ бакуыста Тыбылты Аннӕимӕ. Тема Рутенӕн йӕ фырт ӕмӕ фырты фырт. Гаглойты Рутен йе рмдзӕф кӕм нӕ ныууагъта, ахӕм фадыг нал баззад. Уый уыд инженер, революцион змӕлдархӕг, Гуырдзыстоны ныхмӕ активон тохгӕнӕг, фыссӕг, поэт, публицист, актер, педагог. Иудзырдӕй уыдис алыварсыгон интеллектуал. Фӕлӕ ӕппӕты сӕйрагдӕр Рутен уыд ӕцӕг патриот. Уый йӕ алы архайды дӕр фыццаджыдӕр хъуыды кодта йӕ адӕмӕн царды ӕмбӕлон уавӕртӕ саразыныл, ӕмӕ йын тынг бирӕ бантыст. 16 июны 1937 азы Рутен райгуырд лӕппу, Ботаз. Фӕлӕ, хъыгагӕн, хъысмӕт нӕ бауагъта Рутен йӕ фырты схъомыл кӕнын. 19 июлы 1937 азы Ботазыл сыххӕст иу мӕй ӕмӕ ӕртӕ бон. Уыцы бон Рутен сывӕллоны хъуынтӕ иучысыл ралыг кодта ӕмӕ сыфыл ныффыста: Ботазы хъуынтӕ, иу мӕй ӕмӕ ӕртӕ бондзыд. Ӕвӕццӕгӕн, йӕ зӕрдӕ цыдӕр хатыд, ӕмӕ ӕнкъардӕй йӕ бинойнагӕн бафӕдзӕхста: Дӕ рынтӕ дын ахӕрон, сывӕллонмӕ дӕ хъус дзӕбӕх фӕдар, дӕхӕдӕг дӕр ма ӕнкъард кӕн, кӕс дӕхимӕ. Уый уыди сӕ фӕстаг фембӕлд. Фыды фарн фыртӕн зайы. Ботас схъомыл йӕ фыды хуызӕн уӕздан, намысджын, хӕларзӕрдӕ ӕмӕ хӕдӕфсармӕй. Хӕдзар сын нӕ уыд, ӕмӕ цардысты ӕххуырст хӕдзары. Ботас бирӕ хос кодта йӕ мадӕн. Уарзта цуаны цӕуын, чингуытӕ кӕсын. 11 ноябры 1978 азы ракуырдта ус. Уӕдмӕ сын хицауад горӕты хӕдзар радта. 1990 азты змӕстыты рӕстӕджы адӕмӕн сӕ мигӕнӕнтӕ байстой, ӕмӕ сын ныууагътой ӕрмӕстдӕр ахуырадон хӕцӕнгӕрзтӕ. Ботас бацархайдта уыдонӕй саразын хӕстон хотыхтӕ. Йӕхи та йын куыд снайпер, афтӕ семӕ кодтой. Куыд йӕ фыд Рутен, афтӕ Ботас дӕр уыд сӕрбахъуыды рӕстӕг ӕдзухдӕр йӕ адӕмы фарсмӕ. Бирӕ рӕстӕг цалцӕг кодта хӕдтулгӕтӕ. Ботазӕн 2013 азы фӕзиан йӕ фырт, ӕмӕ йӕ тынг зынтӕй сфӕрӕзта. Ацардис ма дыууӕ азы, ӕмӕ цӕрынхъуагӕй фӕхъуыд 2015 азы. Ботазӕн баззад цыппар хъӕбулы. 1985 азы йын райгуырдис лӕппу, ӕмӕ йӕ фыд Рутейы ном сӕвӕрдта. Кӕд сабыр рӕстӕг уыд, уӕддӕр Ботаз амыдта йӕ фыртӕн хӕцӕнгӕрзтимӕ архайын, уымӕн ӕмӕ дзы рох нӕ уыдысты знӕгтӕ. Ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын бирӕ нӕ бахъуыд. Гуырдзыстон та рывнӕлдта йӕ фӕнд сыххӕст кӕнынмӕ. Ӕмӕ та Рутен дӕр йӕ фыд ӕмӕ йӕ фыды фыды бахъуыд йӕ адӕмы сӕрибарады сӕрыл архайын. 2008 азы ӕрдӕгӕхсӕв гуырдзы куы ӕрбабырстой Цхинвалмӕ, уӕд Рутен уыд активон хайадисӕг знаджы ныхмӕ. Фӕцӕф ис, 12-ӕм скъолайы цӕхстытӕ цыд уым. Цӕфӕн тынг ӕвзӕр фӕстиуджытӕ баззадис. Иу аз хос кодта, уӕд цас ӕркодта бинонтӕ, райгуырдис ын лӕппу Арсӕмӕг. Рутен-иу арӕх абарста йӕ цард йӕ фыды фыды цардимӕ. Йӕ фыртыл иумӕ куы сыхӕст, уӕд ацыд Мӕскуымӕ хос кӕнынмӕ. Федта йӕхӕдӕг, йӕ фыд ӕмӕ йӕ фыды фыд цӕуыл тох кодтой, уый. Рыййӕфта хӕдбар Ирыстоны ӕмӕ Уӕлахизы парад. Хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй дӕр. Рутен ӕнхъӕл уыд, кӕй сынӕниз уыдзӕн, ӕмӕ йӕ иунӕг фырты сӕрибар Ирыстон зӕххыл кӕй схъомыл кӕндзӕн, уый. Фӕлӕ, хъыгагӕн, хъысмӕт нӕ бауагъта Рутен йӕ фырты схъомыл кӕнын. Ирыстон ӕмӕ ирон адӕмы тыххӕй ацы бинонтӕ стыр зындзинӕдтӕ бавзӕрстой, ӕмӕ сын ирон адӕм дӕр нӕ рох кӕнынц сӕ бирӕ фыдӕбон. Куыд раргом кодта ацы темӕ нӕ хӕдисӕг? Эмма, дӕ хъуыды? Тынг хорз, мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хорзӕй радзырдта, тынг аив. Ницы фау ӕрхӕссӕн ӕм и. Йӕ тыхстыл дӕр тыхсти, тыхсти хатгӕ кодтон, фӕлӕ лафтӕ фӕтых ис. Мӕ уый балхӕдта бынтон. Тынг хорз, Мадина. Мӕнмӕ гӕсгӕ алцыдӕр дын рауайджини. Гри, дӕ хъуыды? Тынг цымыдисон тема дӕм ӕрхаудис, Мадина, уый дын айразмӕ дӕр загътон мӕл. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг дзӕбӕх фӕтыхтӕ. Нӕ хъуаджы тыхстӕ, дӕ къухтӕ ныссырх сты фыртыхстӕй. Хорзӕй разырдтай, мӕ хорз уыдис мӕ хом, кӕд мӕнӕ Давиды Itt хъуыдисынӕ эмоциональный краскатӕн радта стӕрхуызон ба хуыздӕрӕй кодта, куыд ӕй зӕгъон, текст дӕр, тема дӕр нӕ уым хъуыдысты уыцы Хом та тема йӕхӕдӕг ахӕм дис мӕ куыд хъуыди афтӕ разырдтой, мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ сыдӕр розилӕнтӕй, куыддӕр фӕзилӕнтӕй нӕ тынг хорз. Тынг. Иннӕ хатт мауал тыхс, алцыдӕр дын нывыл у, зоныс. Стӕй иу хатт мӕ зӕгъон, фыццаг этапы чи уыдис, мӕнӕй размӕ къуыри, уыдонӕй уӕлдай тынг хорз. Стӕй мӕ фӕнды Тъемойы тыххӕй дӕр зӕгъын, Тъемо тынг ахсджиаг у, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ Забелайы хӕг дӕр зӕгъджын ис, фӕлӕ Фыд, ома Рутен йӕхӕдӕг, стӕй йӕ фырт мӕ йӕ фырты фырт. Сӕдӕ нӕм шы лӕбурд кодтой, лӕбурдтой нӕм нӕ, уый хӕст у мӕнӕ дыууӕ фарс дӕр куы кӕрӕдзимӕ, фӕлӕ ай хӕс нӕ уыдис. Уыдис агрессия, хӕдон хъавыдысты мах ныппырх кӕнынмӕ, басӕттынмӕ, сыскъуыйынмӕ. Мӕ Рутен дыууынӕм азты, нӕуӕзӕм азты ӕмӕ 2008 азы нӕ историйы цыдӕриддӕр зын рӕстӕджыты уыдысты хӕдон Гаглойты хӕзары нӕлгоймӕгтӕ, уыдысты Ирыстоны сӕр. Мӕ уый та бынтон, куыд ӕй зӕгъон, диссаг хабар, уый бынтон ахӕм хабар уый кӕсы, зарджытӕ ӕрфыссынц, пьесӕтӕ ӕрфыссынц, ӕмзӕвгӕтӕ, уымӕн мӕ Уый афтӕ нӕу, ӕрмӕст уыдоны хӕзары мыггаг уыдысты, уыдон хӕзар кодтой афтӕ, ам алкӕй дӕр афтӕ хъуыдис. Стыр бузныг дӕн, хорз уыдис. Батрадз, дӕ хъуыды? Мадина равдыстай фидар удыгъӕд. Раздӕн Эммӕимӕ тыхстӕ, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ уӕддӕр йӕхи фидарӕй равдыста. Гъеныр информацийы тыххӕй ай у егъау темӕ, фӕлӕ хорз чыбыртӕй, компактонӕй арӕзт ӕрцыдис ӕмӕ алцыппӕт дӕр радӕттай. Дӕн Отстемомӕ бӕргӕ зын уыдис хъусын, фӕлӕ ма нын дӕ хъуыды зӕгъ. Зын уыди, куыннӕ. Фӕлӕ мӕн фӕнды зӕгъын, мӕ срӕстӕг радтой Мадинӕн, уымӕ гӕсгӕйӕ Афтӕ дзӕбӕх бабастай пъилудта кӕрӕдзийыл. Мӕнӕн афтӕ ирдыл разындис Гаглойты мыггагӕн сӕ сӕрд. Мӕн йӕ равдыста, ома мӕ фыды фыды архайдӕй фӕстӕмӕ ме фсымӕры июнг рӕстӕджытӕм куыд рауади нӕ мыггагӕн сӕ сӕрд, уый нахуыр. Диссаг хабар у, растӕй загъта Гри. Уымӕн ӕмӕ йӕ Рутен Нестерович хиуӕттӕ ӕмбӕрста, сыхуызӕн зын сӕрдӕгъӕлмӕ кӕсы рӕзгӕ фӕлтӕрмӕ раст къахсӕфтӕ куы нӕ саразой Иры лидертӕ, уӕд. Хъыгагӕн ӕй нӕ бауагътой, ӕндӕра куыд амыдта ӕмӕ цы амыдта, уыдон раст уыдысты. Ӕмӕ мӕнӕ йӕхи фырт федта, куыд ӕвзӕр у раст адӕймагы ӕмӕ иттӕг патриот чи у, уыйы ныхас рӕстырдӕм куы нӕ цӕуы, ӕмӕ цы последствитӕ вӕййы, ӕви. Ӕгӕрыстӕмӕй ма йӕ фыды фӕстӕ та федта йӕ фырты лӕппу, ме фсымӕр. Уымӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ махӕн нӕ хӕс у, мӕнӕ афтӕ артау чи сузы Иры рӕсугъд сомбонмӕ, хӕудоны ныхасмӕ хъусӕм ӕмӕ сӕ хур хъуыддӕгты сӕ фарсмӕ лӕууӕм. Зын, тынг зын мын уыди. Нӕ афтӕ ноджы эпизодӕй иннӕ эпизодмӕ куыд хызта, афтӕмӕй. Ӕгӕрыстӕмӕй ма Мадина раст Рутен йӕхи йӕ сӕрд баста йӕ фыды фыды хъуыддаджытимӕ. Мӕ фӕндыд иу хуызӕн уӕздан адӕймагӕй хъомыл кӕнын ӕмӕ йын бантысти. Сымах та даргъ уӕрӕхмӕ хорз кӕстӕртӕ ут. Бузныг дӕ хъуыдыйӕн, бузныг дӕ ӕндӕр. Адӕймаг азты фӕстӕ дӕр йӕ цардвӕндагыл куы ахъуыды кӕна, уӕд дзы хорзӕй хъуамӕ исты фена. Рутенӕн йӕ цардвӕндагыл йӕ цӕст ахӕссын нӕ бантыст, фӕлӕ йын мах, Ирыстоны абоны фӕлтӕр, уынӕм йӕ цардвӕндаг, йе взӕрст фӕндаг у ӕнӕхъӕнӕй дӕр ирон адӕмимӕ баст. Ныр та байхъусӕм нӕ горӕты фыццӕгӕм скъолайӕ Собойты Сергеймӕ. Йӕ ахуыргӕнӕг Хъоцыты Галина. Тема Рутен сарӕзта къарта. Вазыгджын ӕмӕ цымыдисон у Гаглойты Рутены цардвӕндаг. Йӕ цардвӕндаг ӕнӕхъӕнӕй иртӕст нӕма у. Советон дуджы Гуырдзыстон архайдта, цӕмӕй Ирыстоны Гаглойты Рутены хуызӕн лӕгты мачи зона. Уый ӕмбӕхст, кӕй ӕхсгӕ кодтой, кӕй та маргӕ. Гаглойты Рутенмӕ бирӕ хорз фӕндтӕ уыд, фӕлӕ йын нӕ бантыст. Фӕсырдтой йӕ Ирыстонӕй. Остозы мидӕг фӕцард ӕцӕгӕлон бӕстӕты. Фӕлӕ Гаглойты Рутены цы баурӕдтаид? Куыддӕр ӕй фадат фӕци Ирыстонмӕ рыздӕхын, афтӕ ӕрӕвнӕлдта ахсджиаг хъуыддӕгтӕм. Хъуыд саразын Хуссар Ирыстоны автономон областӕн йӕхи къорда. Гаглойты Рутенӕй хуыздӕр мал чи бакуыстаид, бахӕцын ӕй кодтой. 1935 азы райдыдта кусын. Райдыдта зилын районтыл, хӕхтыл. Лыстӕггай фарста ацӕргӕ адӕмы, районты, хӕхты, хъӕуты нӕмттӕй. Ӕрмӕг тымбылгӕнгӕйӕ 1936 азы сӕрибарӕй ысхызт Бурсамдзелийы хохмӕ. Йемӕ ма уыд иу ӕвзонг лӕппу, кӕцыйӕн йӕ бон нӕ баци. Стыр цины ӕнкъарӕнтимӕ Гаглойты Рутен ацыд Мӕскуымӕ, картографи ӕмӕ геологийы институтмӕ. Картӕ сфидар кодтой уыцы мӕйы. Фӕстӕмӕ рыздӕхт Тбилисмӕ, бацыд Бериамӕ, фехъусын ын кӕна картӕ ӕмӕ фӕндаг сарӕзты тыххӕй. Берия ссунд, урок хъӕр кӕнын райдыдта, куыддӕр фехъуыста картӕ ӕмӕ фӕндаг сарӕзты тыххӕй. Цы хъавут, цы ирӕттӕ? Сымах уылты Уырыс ӕмӕ Гуырдзыстон баиу кӕнын. Уырысӕй Гуырдзыстонмӕ фӕндаг ауадзын, уый никуы уыдзӕн. Райдыдта ӕфхӕрын Гаглойты Рутен ӕмӕ ирӕтты. Уымӕй фӕстӕмӕ Берайӕн Гаглойты Рутен уыд йӕ цыфыддӕр знаг. Гаглойты Рутенмӕ хӕдзары ӕнхъӕлмӕ кастысты йе мгӕрттӕ. Йӕ иу ӕмгар, Тыбылты Александр, Гаглойты Рутенмӕ балыгъд, къорда фелвӕста, фырцинӕй кафын райдыдта. Къортайӕн ма батӕ дӕр кодта. Абон махмӕ ис Хуссар Ирыстоны къорта Гаглойты Рутены фӕрцы. Махӕй хъуамӕ алчидӕр зона Гаглойты Рутены ӕмӕ йӕ хъуыддӕгтӕ. Гаглойты Рутены ном ирон адӕмӕй рох никуы уыдзӕн. Жюри ахъуыды, сымах та цы зӕгъдзыстут? Сергей тынг хорз раныхас кодта, радзырдта йӕ темӕ. темӕ. Мӕнӕ уырыссаг ныхасӕй зӕгъдзӕн, йӕ харизма гуылф кӕны. Ӕмӕ йӕхи равдыста куыд претенденттӕй уӕлахизмӕ, претенденттӕй сӕ иу. Мӕ бон у ныридӕгӕн дӕр зӕгъон афтӕ ӕцӕгӕн. Чи зоны, раст нӕ дӕн, фӕлӕ афтӕ. Уымӕ бузныг дӕ хъуыдыйӕн. Ӕм мо дӕ хъуыды. Мӕнӕ ма Батрадзӕн загътон, ахӕм рӕсугъд тембр голосӕй ницы йӕ хъӕлӕсы уаг. Ӕмӕ зӕгъын, фидӕны диктормӕ, дикторӕй хорз свидовит, мӕ зӕнӕй Уымӕ федтай, Батыр уӕлахизодгой кӕны, ам та дын дӕ бынат къахынч. Мӕнӕй, мӕнӕй зыргом загътон. Раззаджы нырма фончхаадисӕг йемӕ ныртӕккӕ актрисӕты дӕр исчи разынджыни. Ды дӕ бӕдӕйнаг лӕппу. Ирыстонӕн ахӕм хъӕбултӕ кӕй ис мӕ кӕй рӕзы, уый, уый у тынг ӕхсызгон. Мӕнӕн дӕр ӕмӕ не ппӕтӕн дӕр, хистӕр фӕлтӕрӕн. Ӕвӕццӕгӕн, абон ам афтӕ бынтон куыд ӕй зӕгъон, афтӕ не рбахаудта ӕмӕ уый Хуыцауӕй дӕтт у, цӕмӕй дӕ бон ам уай, уый тыххӕй мӕ алцыдӕр дӕ ис, мӕнмӕ гӕсгӕ дын алцыдӕр рауайдзӕни. Мӕнӕ кӕсы харизмӕй кой кодта, уый дӕр, уый дӕр тынг хъазы ролы, уый тыххӕй ма адӕймагӕн йӕ куыдӕй, куыдӕй журыс, афтӕ бына дӕ цӕсгомыл дӕр бӕрӕг, бӕрӕг у, цы журыс, уый кӕй ӕмбарыс. Ӕмӕ дын стыр бузныг. Ноджыдӕр ма зӕгъон, афтӕ, хам афтӕ вӕййын бойдомӕ. Куыддӕр сывӕллӕттӕй раппӕлын бойдоӕм кӕнӕ афтӕ зӕгъын бойдон, чи бирӕтӕ тынг дӕн мӕ мамӕ сӕмӕ хъӕрхиндортӕ нӕ. Нымауын розӕ ис сӕвыл бакусат мӕ размӕ, ӕрмӕстдӕр размӕ. Бузныг имо дӕ хъуыдыйӕн. Кри, дӕ хъуыды? Мӕ муфта кӕсмӕ дӕ бон фылдӕр у. Ерыншы сырста уи ху хорз уыди, фӕлӕ мын стыр впечатленитӕ нӕ ныууагътай. Сӕмӕн нӕ уидзынц. Иннӕтӕм гӕсгӕ дӕр тынг уыдтӕ, фӕлӕ дӕхӕдӕг дӕхицӕн у дӕ бон фылдӕр. Зонын дӕ гыццыл. Ӕмӕ дӕ кӕддӕр лӕппутӕм фылдӕр вӕййы не ргом здӕхт, уымӕн ӕмӕ куыд фӕнды куы нымайӕм, куыд фӕнды куы рабар-бабар кӕнӕм, уӕддӕр нацийӕн йӕ бындурӕвӕрӕг у нӕлгоймаг. Куыдфӕнды кӕддӕр сыхуызы хӕст куы уый у фынгы сӕрдар, уый бады хӕзор хистӕр дӕр, уый у уынгы дӕр, уый у сӕйраг нӕлгоймаг у. Мӕ фыццагдӕр мӕнӕ дӕ хуызӕн лӕппутӕ исмоджы гъом единственнӕ исмоджы дзӕбӕх лӕппутӕ, сымах хуызӕн лӕппутӕ ахӕм проекты кой. Мӕ ахӕм хъайтарыл дӕ хуызӕн лӕппутӕ, куы жюрийы взонг лӕппутӕ, спортсменгӕндтӕ, нӕ, уӕд дӕумӕ кӕсынджындӕр фӕсивӕд, Дӕумӕ хъусыс ды мӕ ды абон, ды мӕнӕ сымах иуылдӕр сывӕллӕттӕ ӕрмӕст мӕнӕ махӕн нӕ разырдтат, нӕ, фӕлӕ мӕм чи байхъуса телевизоры, уыдон дӕр базондзысты рутены хабӕрттӕ. Мӕ ма стӕй дӕ сыхаг, дӕ де мбӕлттӕ дӕр дӕ фӕрсдзысты, сытӕ жырдтой, куыдтӕ жырдтой, мӕ сын ӕй афтӕ дӕр зӕгъдзынӕ, Гаглойты Рутен уыдис иу хъайтар, кӕцы тынг типӕди. Хуымӕтӕгӕй нӕ, кӕд ын диссӕгтӕ ма разурай, мӕ йын эдмос кӕной, мӕнӕ лекцио сын ма бакӕсай, уӕддӕр зӕгъдзынӕ, ахӕм хъайтар нӕм уӕди. Стӕй дарддӕр дӕр искӕй бацымыдис кӕнджынис. Мӕ дарддӕр уымӕ сымахӕн стыр миссия ам, цӕмӕй ӕмбарат. Стыр миссия. Мӕнӕй та тынг дзӕбӕх алцыдӕр фау ӕрхӕссӕн дӕм ацы тӕккӕ этапыл нӕй дӕумӕ дӕр. Сергей, стыр бузныг дӕ Тъемо дӕр уыди тынг ахсджиаг. Ӕмӕ гом та бакодтай иттӕг хорз. Афтӕ ӕнкъаргӕ зырд кодтай, мӕ адӕймагы фӕндыди алы ныхас дӕр чахсынмӕ фехъусын, хотя сӕ мӕхуыдтӕг зыдтон. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ Хосы проекты сывӕллӕттӕ сты равзаргӕ. Мӕнӕ национ стъалытӕ куы фӕзыны ӕмӕ уыцы стъалыты фӕстӕ рӕзгӕ фӕлтӕр куыд фӕсайсӕм бойноч, мӕнӕн ахӕм бынаты стут уӕ алкӕсы дӕр. Ӕмӕ дӕ рохысты нысаниуӕг дӕр уыди, мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ фенын кӕнын дӕ раныхасӕй. Сыхуызӕн хорз патриот. Ӕцӕг ирон гражданинтӕ уыди Ирӕн, сымах куыд рӕзгӕ фӕлтӕртӕ куыд сӕ ӕмбарут, куыд сӕ фӕлхат кӕнут сӕ хабӕрттӕ ӕмӕ сӕ дарддӕр дӕр уӕ сывӕллӕттӕн ӕмӕ уӕ ӕмгӕрттӕн куыд дӕтдзыстут. Уӕлдайдӕр та мӕ фӕндыди афтӕ бахахх кӕнын къортайӕн йӕ нысаниуӕг ӕрмӕст хӕймидӕг нӕ уыди мӕ сарӕзта, фӕлӕ ахъуыды ма кӕнут, куыд наци, уымӕ мӕнӕй осетины нӕ куы ӕрфӕрсой, гъала ма кӕм уыдыстут, кӕм сардыстут, сӕл претензи кӕнут, кӕм хонут уӕ зӕххытӕ, уӕд сын сӕ размӕ сӕ гӕххӕтт рывӕрдтаиккой, нӕ къамис, уый нӕ уыди. Уым нӕ арӕнтӕ кӕуылты фенын кодтаиккам. Хӕвинджы нӕ уыди, ӕрмӕстдӕр иу документ юридикон ӕгъдауӕй кӕсы хъахъхъӕдта хӕусорӕт, уыдис рутены къордта. Ӕмӕ Рутен йӕ къордта ахӕм арӕзт скодта ӕмӕ ахӕм хъуыды имӕ йӕм бахызти. Мӕ ӕрмӕст ки зӕххытӕ нӕмттӕ нӕ ныффыста ӕмӕ нӕ хӕхты нӕмттӕ, фӕлӕ ма ӕгӕрыстӕмӕй бавдӕлди мӕ ма алы районы цыдӕриддӕр суадӕттӕй кӕдонӕй хус кӕнӕн исы, кӕмдӕриддӕр джы сыгъзӕрины бынӕттӕ зӕххы бын ис, хӕудӕттӕ, газы, нефть. Ӕмӕ ма ӕгӕрыстӕмӕй бавдӕлдимӕ алы хъӕуӕн дӕр ӕмӕ хохӕн дӕр гуырзы уый размӕ нӕмттӕ фӕивтой сӕхирдӕм. Хӕудон ирон ӕвзагмӕ тӕлмац кодтам ӕмӕ терминологический къамисы уӕнг дӕр сси. Афтӕ тынг ӕй фӕндыд йӕ алы къахсӕфӕй дӕр пайда хӕсса Ирӕнмӕ рӕсугъд сомбонӕн. Мӕн та уырны, мӕ ахӕм гоймӕгты кой куы ркӕнат, уӕд уӕхимӕ дӕр хӕусы тыхджынзинад, хӕусы хъару, хӕусы ныфс, хӕусы ну рӕсугъдзинад, хъомылдзинад фӕзынджени. Мӕ уӕ алы къахсӕфӕй дӕр сӕрды ӕвдисдзыстут, мӕ афтӕ достойный адӕм мӕ сывӕллӕттӕ кӕй стут, хӕви. Нымӕцӕй бирӕ чи сты, ахӕм адӕмтӕй бирӕтӕн нӕй сӕхи паддзахадон ӕвзаг. Мах нымӕцӕй бирӕ не стӕм, фӕлӕ удыгъӕдӕй стӕм тынг тыхджын. Сӕттын нӕ комӕм, цӕмӕй нӕ мадӕлон ӕвзаг размӕ цыд уа, ӕмӕ мӕнӕ афтӕ сӕрибарӕй дзурӕм, уый тыххӕй Рутен бирӕ сарӕзта. Байхъусӕм ныр та аивӕдты лицеймӕ Дзобиты Викториямӕ. Йӕ ахуыргӕнӕг та у Гӕбӕроты Фатимӕ. Тема Рутен фыццаг дунеон хӕсты. Сӕрды 1914 азы райдыдта фыццаг дунейон империалистон хӕст. Уым хайад иста Гаглойты Рутен дӕр. 1914 1915 азты Рутен уыд Хуссар-Ныгуылӕн фронты. Хӕсты рӕстӕджы арӕзта ног фӕндӕгтӕ ӕмӕ хидтӕ. 1914 1915 азты Рутен уыд уырыссаг ӕфсӕдтимӕ тохы горӕт Галичины. Цӕугӕдон Дунайы цыд тугкалӕн хӕстытӕ, ӕмӕ уым дӕр Рутены бахъуыд аразын хидтӕ, ӕмӕ-иу фӕстӕмӕ куы алӕууыдысты, уӕд та-иу сӕ фехӕлдта. Хӕсты рӕстӕджы иу хатт дӕр нӕ фӕцӕф ӕмӕ уацары дӕр никуы бахаудта. Дыууын дыккӕгӕм январы 1916 азы Рутенӕн лӕвӕрд ӕрцыд кӕстӕр унтер-афицеры чин. Уый фӕстӕ ӕрвыст ӕрцыд Гуры зылдмӕ прапорщикы номимӕ. Рутен йӕ улӕфты ӕрцыд йӕ райгуырӕн бӕстӕм. Уӕдмӕ ам Ирыстоны адӕм райдыдтой сӕ бартыл тох кӕнын. Революцийы уылӕнтӕ сӕм хӕццӕ кодтой, зӕронд ӕфсад пырх кодта. Рутен уыдӕттӕ куы федта, уӕд ӕфсадмӕ нал аздӕхт. Уыцы рӕстӕджы йӕ бон уыд бацӕуын службӕ кӕнынмӕ Уӕрӕсе стырдӕр горӕтты, фӕлӕ Рутены йӕ къах никуыдӕмуал ахаста. Фӕстӕдӕр уый фыста, зӕгъгӕ, ӕз нӕ архайын мӕхи сӕрмагонд цард аразыныл. Мӕн фӕнды кусын ӕмӕ архайын, цӕмӕй мӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн исты пайда фӕуон. Рутен нымадта, зӕгъгӕ, иуыл стырдӕр ӕнамонддзинад нӕ бӕстӕйы у, фӕндӕгтӕ нӕм кӕй нӕй. Хуссар Ирыстоны Националон совет рахаста уынаффӕ, цӕмӕй хохыл фӕндаг арӕзтад ӕрцӕуа. Совет Рутены бахӕс кодта, цӕмӕй уый сфӕрӕз кӕна фӕндаг арӕзтадӕн ӕрмӕджытӕ. Батумӕй Дзаумӕ цыдӕриддӕр хъуыд, уыдон ӕрбаласта. Фӕлӕ уӕдмӕ ныннӕрыд Октябры революци. Адӕм фронтӕй лидзын райдыдтой. 1910 азы райдыдта хохыл фӕндаг арӕзтад Хуыцъейӕ. Куыстой дзы, Рутен Калакӕй цы цалдӕр сӕдӕ китайаджы ӕрбакодта, уыдон. Уыцы рӕстӕджы сытынг Гуырдзыстоны архайд. Гуырдзы ӕрбабырста Хуссар Ирмӕ ӕмӕ йӕ туджы бын фӕкодтой. Уӕд уыд тӕрккъӕвдатӕ ӕмӕ кӕмтты азмӕлӕнтӕ нал уыд, адӕм лыгъдысты фалӕмӕ. Рутены бахъуыд хидтӕ аразын, цалцӕг кӕнын ӕмӕ уымӕй фадат радта лидзӕг адӕмӕн, цӕмӕй аирвӕзтаиккой. Гаглойты Рутен йӕ цард нывондӕн ӕрхаста йӕ адӕмы сӕрыл. Йӕ лӕггӕдтӕ тынг бирӕ сты ирон адӕмы раз ӕмӕ йӕ фыдыбӕстӕйы раз. Рутены ахуыр кӕнын хъӕуы, ӕмбарын ӕй хъӕуы ӕмӕ йын кад кӕнын хъӕуы. Жюри оцыстыр Темуэл Фатехи, Виктория. Ин сӕм куыд кӕсын, афтӕмӕй иуылдӕр хайадисджытӕ хорз цӕттӕ сты. Ныр Викторияимӕ сӕйраджыдӕр йӕ цы миниуджытӕ равдыста, уыдонӕй мӕ сӕйраджыдӕр фӕнды рахицӕн кӕнын куыстуарзондзинад Зенел тынг уарзы кусын мӕ тынг хорз бакуыстой сахуыргӕнӕгимӕ. Гридӕ хъуыды. Ботырӕй виппадыгӕй зӕгъы дыууӕ ныхасӕй мӕсто лекцитӕ хъавын фӕрсынмӕ мӕ тынг мӕ цымыдис кӕны тыр Ботыры хъуыды, уымӕн мӕ нӕ сӕйраг диктор ныр 35 азы виу. И ныр кӕд вӕццӕгӕн дӕ ома кӕмдӕр Домгъӕтӕ росназохты уыцы моменттӕй дзурыс? Прапорщик. Кӕсы домгъӕтӕ. Зӕгъ мын дӕ хъуыды фылдӕр зӕгъды. Кӕсы домгъӕтӕ. Кӕмдӕр домгъӕй бӕстӕ, фӕлӕ уый бынтондӕр ницы. Бындӕр бындӕр уымӕн ницы у, уыдӕттӕ иннӕ рахуыстмӕ фӕивдзӕнис. Вика, хорз чызг дӕр ныхасдӕрджынӕй, фӕлӕ йыл кӕдӕм уӕлӕмӕ кӕсыс? Мах ам бадӕм. Мӕ махӕн хъуамӕ журай. Нӕ иннӕ хатт уый дӕ хъуыдыйы уӕд, мӕ махӕн хъуамӕ ражурай. Нӕ мӕ усы ӕмӕ ӕтӕрмӕст Викӕ нӕ уыди, фӕлӕ ма Сергейӕн дӕр уыдис усед, иу ранджы уыдис, архайын цыдӕр хъуамӕ загътаид, мӕ загъта архӕйдтытӕ. Нӕ, ахӕм стӕртӕ мӕ дӕндӕрджи сусыма. Фылдӕр чи кӕны уырыссагау журыс хӕзары ӕви куыд? Нӕ, иронау журыс. Ахӕм афтӕ мӕм касти мӕ уымӕ фылдӕр уырыссагау журыс мӕ ам гуцъыл ахӕм куыддӕр. Атӕмӕджы ӕтӕ тынг арӕхид кодта. Может, гӕнӕн ис мӕ тыхсгӕ дӕр кодта, уый тыххӕй дӕр вӕййы нӕ мӕм дӕ хъус ӕрдарӕудӕттӕм. Нӕ та хъуыды радӕттай, бӕрӕг уыдис, кӕй йӕ басӕттӕ кодтай ӕмӕ йӕ разырдтай. Фӕлӕ уыдонмӕ нӕмӕнгӕй хъӕуы уӕддӕр куыдфӕнды куы уӕддӕр ды лӕууыс нӕ разы ӕмӕ хъуамӕ махӕн ражурай, махӕн ӕй хъуамӕ радӕттай. Интонаци дӕ тембр дӕр хорз у, алцы дӕр хорз, хӕлхӕус моменттӕ нӕмӕнгӕй хъӕуы хорз. Мах фӕнды, цӕмӕй хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕной мӕ уый. Ӕмӕ фиппайнӕгтӕ дӕр хӕумӕн зӕгъын байдайӕм. Мах дӕр сымахимӕ стӕм, мах дӕр фӕнды, цӕмӕй хуыздӕр уат. Зӕрдӕдӕрӕй зырдтон, ӕндӕрӕй журын. Мах, мах иу дӕр нахӕм нӕй, кӕсы, кӕсыдӕр сывӕллонмӕ куыддӕр. Сдӕриддӕр загътой фиппаинӕгтӕ, уыдонимӕ разы дӕн. Бирӕ не сты, ууыл бакусӕн ис. Стыр бузныг Зыны, Вика. Тынг дзӕбӕх кӕй бакуыста, мӕ рацагъта Батраз, радӕтта йӕ ӕнӕ нӕ рӕдыдтытӕй сӕрӕй кӕронмӕ тынг хорз. Иуыл журӕг у ӕмӕ тынг идӕй басыдтӕ уыцы хъуыддагмӕ. Куыдӕй зӕгъон? Бӕрндзинадимӕ? Ахуыр дӕр ӕвӕццӕгӕн тынг дзӕбӕх кӕныс, нӕ? Ӕви куыд? Сӕгӕй офтӕдӕм офтӕдыл зыны мӕнӕ пангохорческӕй. Отличница. Нӕ Фылдӕр дын фӕнчтӕ ӕвӕццӕгӕн уӕдта. Тынг хорз, Вика. Сдӕриддӕр дын загътам, уыдонмӕ дӕ хъус ӕрдар. Фатима Германовна йӕхӕдӕг диссаджы ахуыргӕнӕг у ӕмӕ дӕм ноджыдӕр фӕкастини. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ алцыдӕр уыдини тынг хорз. Бузныг дын. Бейла дӕ хъуыды. Виктория, стыр бузныг дын. Дӕ тема уыди тынг стыр. Уый тыххӕй ма ды йӕ сорды фӕндаг ахӕм стыр период дӕм ӕрхаудта, мӕ ӕртӕ минутмӕ раргом кӕной алкӕмӕн йӕ бон не суыдаид. Дӕуӕн дӕ бон сси. Ӕгӕрыстӕмӕй ма ахӕм аив каст кодтай, мӕ мӕхи зӕрдӕ дӕр ради. Зыны дыл ӕмӕ дын стыр уарзондзийнади сы гоймагы кой кодтай, хӕуийы сорды хабӕрттӕм. Зе афтӕ нымайын, сывӕллон куы бакуса ӕмӕ рӕсугъд куы радӕтта темӕйы йӕхуыдтӕг ӕмбары, уыд йӕхуыдтӕг ӕмбары, ӕмӕ афтӕмӕй раныхас кодта ӕмӕ радӕтта жюрийы уӕнгтӕн дӕр, телевиденийы кӕсджытӕм дӕр. Уыд мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ хӕуи у йӕ фыццаг дӕр, ӕстыр дӕр, ну, оценка дӕр нӕ зӕгъдзӕн. У, сӕннӕ оценка. Ӕмӕ нын нӕ зӕрдӕтӕ балхӕдтой хӕумӕй. Хорз ӕнтыстытӕ дӕн уӕд. Стыр бузныг. Молодец. Хатт мах алчидӕр фӕхъуыды кӕны, зӕгъгӕ, мӕнӕн мӕ бон хорзырдӕм фӕивын ницы у. Фӕлӕ уый афтӕ нӕу. Рутен иннӕтӕм никуы ӕнхъӕлмӕ каст, арӕзта йӕхи бон цы уыд, уый. Бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй йын бирӕ бантыст. Уӕдӕ мах дӕр, нӕ бон цы у, уый куы аразӕм, уӕд нын уыдзӕн стыр ӕнтыст, сӕйраг нӕдӕр зивӕг хъӕуы ӕмӕ нӕдӕр сӕттын. Байхъусӕм нӕ горӕты фыццӕгӕм скъоламӕ. У нын Пухаты Марат, йӕ ахуыргӕнӕг Хъоцты Галинӕ. Тема Мӕсинӕгтӕ Гаглойты Рутены тыххӕй. Гаглойты Рутен уыд народтаг адӕмӕн хӕрзгӕнӕг ӕмӕ фӕндаггӕрдӕг. Гаглойты Рутены хорз хӕлар, фыццаг ирон хӕстон бригадӕйы командӕгӕнӕг Санахъоты Мате йӕ мысинӕгты фыста: Махӕн, махӕн нӕ интеллигенцийы фарс ӕнгом ӕрбалӕудысты Гаглойты Рутен ӕмӕ Тыбылты Алыксандр. 1902 азы 12 июны хӕст сытынг и. Гуырдзиаг меньшевиктӕ ӕввахсӕй-ӕввахсдӕр кодтой. Присы къуылдымӕй хъуыстысты ӕхстытӕ. Мӕгуыр адӕм фӕуынгӕджы сты. Рутенӕн хӕсгонд ӕрцыд, цӕмӕй лигъдӕттӕм ӕркӕса ӕмӕ хидтӕ ӕмбӕлынвогмӕ ӕркӕна. Рутен хӕрзчысыл рӕстӕгмӕ лигъдӕтты ӕртымбыл кодта ӕмӕ Пъацъайы хид ӕмбӕлынвогмӕ ӕркодта. Ноджыдӕр ма сарӕзта телефоны бастдзинад. Ирыстоны сӕрыл тохгӕнӕг Гӕззаты Лади йӕ мысинӕгты фыста: Уанелы сӕрмӕ ӕрӕмбырд ис бирӕ адӕм. Тыхджын къӕвда тлийы хид фӕласта, фӕласта бирӕ мӕгуыр адӕмы. Дӕттӕ раивылдысты, адӕмӕн нал уыдис ахизӕн. Рутенӕн, нымдӕр та зынгӕ инженер Гаглойты Рутены сӕр бахъуыд. Рутен тынг зондджын адӕймаг уыдис ӕмӕ бардзырд радта, цӕмӕй стыр бӕлӕстӕ ракалой ӕмӕ сӕ доны сӕртыл аппарой. Гъе афтӕ Гаглойты Рутен лигъдӕтты ахизын кодта доны сӕртыл. Зынгӕ экономист Абайы-фырт йӕ мысинӕгты фыста: 1909 азы цы сыстад уыд, уыд уӕззау рӕстӕджы Рутен ӕххуыс кодта ӕфсӕддон къордтӕн. Хӕлцӕй. Пъацъайы хид дон фӕласта. Дон фӕласта бирӕ мӕгуыр адӕмы. Фӕлӕ ноджы фылдӕр зиӕнттӕ ӕрцыдаид, Рутен куыннӕ уыдаид, уӕд. Зынгӕстыр ахуыргонд Абайты Васо фыста, зӕгъгӕ, 1939 азы Мӕскуыйӕ куы рацӕйцыдтӕн, Уанелмӕ куы рхӕццӕ дӕн, уӕд рымысыдтӕн Гаглойты Рутены. Ӕрцыдтӕн уый тыххӕй, ӕмӕ мӕ фӕндыдис Нарты кадджыты тыххӕй ӕрмӕг ӕртымбыл кӕнын. Фӕндыдис мӕ фембӕлын кадӕггӕнджытимӕ. Рутены хӕдзармӕ куы бацыдтӕн, уӕд мыл Рутен тынг фӕцин кодта. Ӕмӕ мын ме рцыды сӕр куы базыдта, уӕд мын иу тлиаг кадӕггӕнӕг Мӕргъиты Иликъойы тыххӕй радзырдта. Ӕз Тлимӕ куы ацыдтӕн, уӕд Рутен мӕнӕ ныууагъта иунӕгӕй, рацыдис мемӕ. Баззадтӕн дзы цыппар боны, ӕмӕ цыппар бон дӕр Рутен баззадис мемӕ. Ӕз тынг дис кодтон, Рутен куыд намысджын ӕмӕ ӕгъдауджын лӕг у, уый. Иу цыбыр дзырдӕй, Рутен у комы аргъ лӕг. Жюри хъуыды. Эмма. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕссыди. Гыццыл тыхсти, фӕлӕ алчидӕр тыхсын байдауы. Уӕддӕр лӕппуйы нӕдӕр зӕрды федтон, проекты никуы уыди. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ уыдтӕ. Ӕмӕ мӕ ӕмӕ дын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй ноджы хуыздӕр ӕркӕсай, цӕмӕй аивдӕр. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыдтӕ, фӕлӕ гыццыл тыхст, уыцы тыхстдзинад дын дыл тых кодта. Ӕмӕ уый койсай, уӕд алцыдӕр джини тынг хорз. Хуыз дӕ ис, дӕ ныхасы хъӕд растывӕрд. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыди. Грида, нӕ, Батраз дӕ хъуыды? Ӕвзары. Маратайвал сӕрыздӕр цы фӕцыдис мӕ зӕрдӕмӕ, уый ӕмӕ ин адӕймаги арӕх сахуыр кӕнын байдыдта ӕнӕкӕсгӕ нӕ, фӕлӕ ахӕмтӕ цы дзырдта, уый ӕмбӕрста ӕмӕ хъуыдыгӕнгӕ дзырдта. Стӕй ма ноджыдӕр ӕцӕгӕн мӕ рӕдыдыл дӕр басӕттон, кастингы рӕстӕджы дызӕрдыг кодтон Маратыл, фӕлӕ йӕхи мын ӕндӕрхуызонӕй равдыста. Уӕдӕ Грида хъуыды? Марат, фылдӕр дӕ бон у. Дӕхӕдӕг дӕр мӕ гӕсгӕ мемӕ сразы уымӕн мӕ гыццыл айразмӕ мӕ хуыздӕр зӕрдтай. Ма дӕ фӕлӕ дӕ фӕнды сценӕйыл хорз дӕ, стӕй дӕ интонаци кӕсы, ды куыддӕр хъавгӕ зырдтай мӕнӕ, куыд хъавгӕ уидзоныс, цӕмӕй алыварсонӕй дӕр ӕй афтӕ лӕмбынӕггонд ражурай, ома дӕ ма ферох, цӕмӕй афтӕ радӕттай куыддӕр, афтӕ Шамат ӕм афтӕ ӕртымбыл кодтой дӕхимидӕг мӕ куыддӕр хъавгӕ радӕттай ахӕм ӕнкъарӕн мӕ нӕуи ахӕм дӕ куыд разырдтай ерын афтӕ ныма нӕ фембӕлдтӕн, то есть афтӕ цъус ӕндӕрхуызонӕй радӕттай куыддӕр сабырӕй, шыдӕр мӕнӕ шымӕ доклад шыдӕр кастӕ нӕ ахӕм шыдӕр историк ӕрлӕуди мӕ куыддӕр йӕ доклад бакасти, уома ноджы ма мӕнӕ дӕ кӕмӕй загътон архивтӕ федтай хабӕрттӕ мӕ куыддӕр дӕхи Идӕй родатӕ нӕдӕр дӕ интонацийыл хъавыдтӕ мӕ нёфтӕ фӕд кӕной, шудӕртӕджы бакӕной, нӕ афтӕ кӕддӕ иугъӕдон, иугъӕдон хуыйны мӕмӕ гӕсгӕ. Иугъӕдонӕй йӕ родӕттай, уымӕ мӕнӕ шыдӕн хӕвидӕн, хиры носытмӕ сфӕндыр кӕн. Хорзытӕ, фӕлӕ уӕддӕр дӕ бон у фылдӕр. Тыхджынаддӕр дӕ хъӕуайсын, мӕ мӕ ныфсимӕ иннӕ хатт кӕй фӕхуыздӕр кӕнджынӕ, афтӕ зӕгъджынӕ нӕ Марат? Мӕ мой хатт фӕнды сфӕлхатт кӕнын мӕ хъуыды. Айразмӕ дӕр ӕй зӕрдтон, фӕлӕ ма ирӕн дӕр афтӕ бахахх кӕнджын. Ӕз сывӕллонмӕ куы фӕкӕсын, уӕд ын уынын йӕ ахуыргӕнӕг дӕр. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ хӕсы куыст у результат вот совместной работы ученика и педагога. Гри куыд культурӕйы министрады кусӕг афтӕ раст ӕрцахста дӕ текстӕн йӕ тыхджынзинад. Мӕ уый та уыдис мӕнӕ архивон материал кӕй ранымадтай, мӕ кӕй архивон материал кӕй равзӕрстай дӕ текстӕн, хӕуиджы разынди. Ӕмӕ иннӕтӕй дӕр хӕумӕн рахицӕн кодтай дӕхи. Мӕнмӕ кӕсы, иу хорз, скажем так, задел иронауджы вот это хороший задел. Тынг рӕсугъд вӕрд текст ын рауади, дӕхуыдтӕг та йӕ ахӕм зырд кодтай, шыма сӕгӕй дӕр мӕнӕ состӕ уыдтӕ. Ӕмӕ сӕ федтай, бамбӕрстай, банкъардтай, сӕ хуызӕн тых сын уыди, ӕвстӕггӕ тыхст рӕстӕджы сӕ архайдӕн, хӕуи дӕр ма гӕрзтӕмӕй фӕхатыдта. Уӕлдай та ма фӕнды бахахх кӕнын, уыд йӕ сӕрды хабӕрттӕ йын куы нымайӕм, уӕд алхатт дӕр разурын байдам случай, уымӕ шы сарызта хӕуи, фӕлӕ йын шы нысаниуӕг уыди, уый куыд анализ афтӕ нал скӕнынч. Ахъуыды ма кӕ, йӕ тӕккӕ тыхсты, кӕмтты астӕу хӕсӕнгарзимӕ адӕмӕн. Бастдзинад нӕ уыди, уымӕ чесырдӕм сыдаиккой, кӕсӕй сӕм ӕрбалӕбурдтаиккой, хӕудӕттӕ нӕ зыдтой. Ӕмӕ сын Рутен Нестерович скодта телефонный связь, ома сӕ бон уыди ӕртӕ минутмӕ кӕрӕдзимӕ информаци аппаруй ӕмӕ гуырдзыйы размӕ уже сӕттӕйӕ балӕууой. Хӕуи скӕуылты у нӕ, афтӕ куы зӕгъӕм, кӕнут дыккаг хъуыддаг. Мӕнӕ Ладийы мысинӕгтӕй загътай, Санахъоты Мотейы мысинӕгтӕ дӕр загътай, фӕлӕ ахъуыды ма кӕ, вот хеуӕды лидертӕ кӕдонӕй суд сӕ къухсӕфтӕй решаться кодта будущая судьба, афтӕ зӕгъӕм, нӕ? Ӕмӕ йӕ фарсмӕ сагӕй ничи балӕууыди. Рутен Нестеровичимӕ ӕмӕ Тыбылты Александритӕ. Иннӕтӕ иууылдӕр уыдысты мбӕхст. Ӕмӕ хӕусыртӕ нӕлгоймаг определят кодтой, чесырдӕм осӕуй, шы фӕкӕнуй сӕ лигъдӕтты, кӕм рлӕууй, кӕм бамбӕхсуй. Мӕ ма ӕгӕрыстӕм, Рутенӕй мӕнӕ раздӕр зырдта ӕмӕ зыдта ӕмӕ архайдта. Мӕ иу сын алыхатт дӕр загъта афтӕ: мах стӕм тупикы, куы нӕм ӕрбалӕбурой, уӕд кӕдӕм фӕлизой, нӕдӕм иджы нӕй, нӕ фӕндӕгтӕн нӕ бӕззынц. Мӕ уыцы фӕндагыл дӕр уымӕн архайдта. Мӕ мӕнӕ сӕрд равдыста, куыд стыр нысаниуӕгӕн уыди. Мӕ уыд хӕудӕттӕ мӕн фӕнды мӕ иннӕ хатт текст куы сӕттӕ кӕнай, уӕд афтӕ гыццыл иу предложение афтӕ анализгонд дӕр акӕнай, ӕрмӕст случайно, фӕлӕ срадта уый адӕмӕн. Хӕуи тынг хорз, тынг фӕсыди мӕ зӕрдӕмӕ дӕ ныхас дӕр, дӕ ролӕвӕрд дӕр, дӕ текст дӕр. Стыр бузныг дын. Арт куы судзы, уӕд хатт йӕ хуыссын кӕнын тынг фӕзын вӕййы. Рутен дыууӕ ӕнусы артау сыгъд ӕмӕ ахуыссын кӕнын никӕй бон бацис. Байхъусӕм та лицеймӕ уынын Козаты Светлана, ахуыргӕнӕг Гӕбӕраты Фатимӕ. Тема Рутены фыстӕджытӕ. 1925 азӕй 1928 азмӕ Кокойты Рутен уыд фӕсарӕнты. Уый бирӕ бӕстӕты уыд, куыста инженерӕй, арӕзта хидтӕ. Йӕ царды тыххӕй фыста зындгонд дохтыр Гаглойты Сауимӕ. Йӕ фыстӕджы Сауимӕ фыста, зӕгъгӕ, дӕ фӕстаг фыстӕджыты мӕм цытӕ фыстай, уыдон тыххӕй дӕм фӕхъыг дӕн. Ды мын амоныс, зӕгъгӕ, цӕмӕй ус ракурон ӕмӕ ма хъыг кӕнон. Фӕлӕ уый раст хъуыды нӕу. Мӕ цӕстытӕй мӕ туг мизы мӕ уарзон ӕфсымӕр Ираклийы мардӕй. Ус ракурын кӕй нӕ фӕнды, бинонтӕ скӕнынмӕ алчидӕр бӕллы. Фӕлӕ мӕхицӕн кӕрдзыны къӕбӕрты хай агурын ӕмӕ ма искӕй тӕригъӕдты та цӕмӕн цӕуын? Йе мбӕлттӕ дӕр ӕм иуыл хыл кодтой, цӕмӕй ма ӕнкъард кӕна. Уыдонмӕ та уый фӕстӕ зӕгъгӕ, хыл мӕм кӕнут, тӕрхон мыл кӕнут, мӕ фыстӕджытӕ кӕсты ӕнкъард, тӕригъӕддаг. Цы саразон, уый цӕуы мӕ зӕрдӕйы арфӕй. Мӕ зӕрдӕ у ӕнкъард, талынг, ӕмӕ уыцы талынгӕй хуры тынтӕ нӕ гуырынц. Иу ӕхсӕв та Ираклийы куы федтон мӕ фыны, уӕд цы сарӕзтаин, уый нал зыдтон. Ӕмӕ ацыдтӕн циркмӕ. Антракты рӕстӕджы кастӕн домбаймӕ. Уый кълеткӕйы дыууӕрдӕм кодта, богъ кодта. Адӕм ын байстой йӕ сӕрибардзинад. Йӕ уавӕр мӕм тынг бахъардта. Мӕ цард дӕр уыд афтӕ. Йӕ иннӕ фӕстаг цаимӕ куы фыста, уӕд ӕм арвыста йӕ къам дӕр. Уым зӕгъы, зӕгъгӕ, горӕтмӕ ацыдтӕн ӕмӕ нывисӕгмӕ ныв систон. Ӕддейӕ бакастӕй мын ницы у, фӕлӕ пъалтъойы мидӕг раздӕр рутенӕй ницыуал и. Йӕ иннӕ фыстӕджы цаимӕ куы фыста, уӕд ын зӕгъы, зӕгъгӕ, дӕ цӕстытыл ма Рутен хъӕботы цӕргӕсӕй уайы, фӕлӕ дӕ рох ма уӕд, ӕмӕ уыцы цӕргӕсӕн йӕ базыртӕ лыг сты. Рутен дзырдта, зӕгъгӕ, нӕ фӕндӕгты саразын у у иуыл сӕйрагдӕр. Иуыл сӕйрагдӕр та у хӕхты бынты фӕндаг аразын. Рутен уыд комиаргъ лӕг, ӕмӕ цард ӕмӕ йе сфӕлдыстад у бафӕзминаг. Жюри. Антракт. Ӕз куыд театры кусӕг, антракт тас у. Антракт. Мӕнмӕ гӕсгӕ дзурынц, фӕлӕ дӕ фыртыхстӕй азӕгъӕл дӕ антракт. Нӕй та мӕ хъуыды зӕрдӕ афтӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ ды куыд хъуымӕ разырдтай, вообще хъуымӕ афтӕ журиккой, хам чи лӕууы. Вообще в идеале. Хафтӕ хъумӕ журиккой. Про мах ереном сценӕмӕ схӕссӕм, уома иуӕй-иу историкон фактытӕ, нӕ документалон фактытӕ. Фӕлӕ иннӕрдгитон сӕ мах сценӕмӕ хӕссӕм. Мӕ уӕд ерын Бела историк у ӕмӕ историк куыд ралӕууа, ӕви мӕн ахуыргӕнджытӕ, нӕ ахуыргӕнджытӕ куыд ралӕууой урокы рӕстӕджы, уый ӕндӕр у. Уома уый ндӕр формӕйӕн ис, стилы ндӕри. Фӕлӕ сценӕмӕ куы хӕссӕм, телеуынады размӕ куы хӕссӕм, экрантӕм, уӕд мӕнӕ зӕгъӕм, актер, актеры дӕсныйад куы исынч, уӕд чи фӕйын байдауы, проза райсынч, монолог, ну, стӕр кусуг. Мӕ фӕахуыр кӕнын байдауынч актеры дӕсныйады къанунтӕм гӕсгӕ. Йӕхи фӕзилӕнтимӕ, йӕхи ӕнкъарӕнтимӕ, стӕй куыд загъта, стӕй вӕййы цитата, йӕ бастдзинад. Мӕ мӕнӕ ды куыд разырдтай, афтӕ вӕййы, фӕндыдаид мӕ, зӕгъӕм, актертӕ уыимӕ куыстой, уӕд семӕ мӕнӕ афтӕ сӕ жюрийы алчидӕр, ды йӕ куыд зыдтай, афтӕ. Уымӕ хорз уыдтӕн. Тынг куыддӕрӕй родӕдтай дӕхирдгонау, кӕсы уыдис йӕ тӕккӕ рон, куыд, куыд хъомӕ уа, афтӕ. Ӕмӕ дӕ хъуыды нӕ тынг цымыдис кӕны, зӕгъ нӕй. Светлана у тынг рӕсугъд чызг, йӕ бокос дӕр шофер у. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, раст загъта Григорий Петрович. Ӕмӕ нӕ хаусы дӕ мимикӕ, дӕ къуххойстытӕ дӕр, мӕнӕ дӕ тыхстдзинад бӕрӕг уыдис, мӕнӕ кӕмдӕр фыртыхстӕй-иу стӕрхуызон акодтай. Уыдӕттӕ ӕмбӕрстгонд сты, уыдӕттӕ дӕ бон у мӕ сыл фӕтыхӕй мӕ сӕ айсӕм, уыдӕттӕм нӕ кӕсӕм, фӕлӕ сагӕй дӕр уыди тынг хорз. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Сӕвзӕрдтай, уымӕ дын уыди эмоцитӕ, мидӕгӕй сӕ дӕхӕдӕг де нкъарӕнтӕй мбӕрстай йӕ, сӕвзӕрыс уый, ӕмӕ сӕ гыццыл афтӕ хъазгӕ дӕр сӕ акодтай. Уый сӕгӕдӕр актеры цӕстӕнгасӕй кӕсӕм мах, ӕвӕццӕгӕн мӕ сӕг дӕр хӕуиджы бакӕнын хъӕуы гыццыл, гыццыл хӕусы сӕмӕй йӕ сӕгӕй дӕр тынг рӕсугъд уаид. Иуылдӕр хӕус гыццыл ӕвсысы дӕр куы бакӕниккой, иуылдӕр, мӕнӕ чидӕриддӕр архайджытӕ сты, уыдон. Уӕд уаид тынг хорз. Бузныг дын. Батрадз, дӕ хъуыдыбон уыдзӕн. Бузныг, Тимур. Светлана ӕрмӕст хуымӕтӕджы йӕ нӕ радзырдта, фӕлӕ ӕцӕгӕйдӕр мӕнӕ имамӕ Григорий уӕддӕр профессионалтӕ сты ӕмӕ нӕ разыгӕнӕн нӕ семӕ, фӕлӕ куыд куыд актертӕ афтӕ профессионалтӕ сты. Фӕлӕ амонӕг тӕккӕ бауадзмӕ мӕн дӕр. Фӕлӕ хуымӕтӕджы нӕ радзырдтай, фӕлӕ мӕ хорз ахъазыдтӕ куыд актер афтӕ. Генер дикторы цӕстӕнгасӕй кӕсун уӕд кӕмдӕр чысыл дамгъӕтӕ ахурдтай чысыл. Фӕлӕ уыдон бакусӕн ис ӕмӕ сӕ сраст кӕнӕн ис. Тынг хорз, иттӕг хорз. Мӕ зӕрдӕмӕ алцыдӕр фӕцыди. Уӕлдай фылдӕр та мӕ фӕнды зӕгъын бузныг Фатимӕ Германы чызгӕн. Уый у ахӕм ахуыргӕнӕг мӕ йӕ сывӕллӕттӕй алы хатт дӕр фӕдомы, сӕ материалыл кусынч, уый хъуамӕ ӕмбарой, уарзой, мӕ афтӕмӕй радӕттой. Дӕуыл та разынди. Ӕмбаргӕ дӕр кодтай, хъуыды дӕр бамбӕрстай ӕмӕ дӕ ныхас дӕр рӕсугъд уымӕн рауади. Тынг ахсджиаг период равзӕрстат. Уӕззау период равзӕрстат. Цъима йӕхуыдтӕг мӕхицӕн дӕр вӕййы алхатт дӕр зын куы ӕгом кӕнын. Ахӕм эпизодтӕ ӕрхастай премьерӕн ӕмӕ цыл арф куы хъуыды кӕнай, уӕд сӕгӕй дӕр разыны адӕймагӕн йӕ рыст, йӕ тых саст тынг йӕ бон у фӕрисса адӕймаг. Афтӕмӕй та Рутен Нестерович ницы гӕнӕг уыди, ӕмбаргӕ дӕр ӕй нӕ кодта, йӕ бинонтӕй сӕмӕ сӕмӕ фӕиппӕрд, йӕ хӕхты астӕуӕй йӕ сӕмӕ фӕтардтой, уый дӕр не мбӕрста мӕгуыр. Растӕй загътай, кусын ӕй фӕндыди. Мӕ алы бонӕй дӕр уыдаид пайда, йӕ алы къахсӕфӕй дӕр уыдаид пайда, сас рӕстӕг фесӕфта. Зӕгъӕм, афтӕ зӕгъӕм. Фӕлӕ ма джы уыди иу ахӕм эпизод. Ирон ӕвзагимӕ абастай. Мӕ мӕ фӕнды мӕ рымысон. Йӕхуыдтӕг зырдта афтӕ, ома ирон ныхӕстӕм нал хъуыстон. Мӕ дам бонӕй-бонмӕ ӕнкъардӕй-ӕнкъарддӕр кодтон. Ӕмӕ дам ӕрсыди ирон труппа пьесӕимӕ, диаспоратӕвдимӕ, ӕрластой семӕ. Ӕмӕ дам бахаудтӕн хӕусы труппайы пьесӕйы рӕстӕджы. Мӕ дам ирон ныхас куы фехъуыстон, уӕд дам мӕ зӕрдӕйы синӕн кӕрон нал уыди. Мӕ дам мыл Хетӕджы диссаг ӕрсыди. Ома ӕз Ирмӕ нӕ, фӕлӕ дам Ирмӕ мӕ рсыди. Ахӕм диссаджы ныхас скодта. Мӕ дам мӕхиадӕй фӕстӕмӕ бафӕндыди нӕуӕгӕй мӕ тыхтӕ ӕртымбыл кӕнын. Ӕмӕ дам сӕ радтон мӕ Иры рӕсугъд сомбонӕн. Ахӕм мӕнӕ домбайы баст эпизод скодтой. Ӕз та дын мӕн афтӕ Хетӕджы хабарӕй барӕсугъд кӕнон. Ӕгӕрыстӕмӕй ма йӕ фыстӕгты фыста ӕмӕ ма иу ныхас фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ, уый дӕр ын йӕ хъынцъым, йӕ рыст тынг радӕтты. Мӕнӕн, дам, мӕ бон нал у, мӕн, дам, раппӕрстой, ома фӕтардтой. Фӕлӕ, дам, Иры фӕсивӕд, дыууӕ Иры фӕсивӕд хъуамӕ ӕмбырд уой ӕмӕ, дам, дӕндагӕй бахсыной Хӕусы хох, нӕхъӕн Иры, дам, чи дих кӕны, хӕуи. Ома хеуӕддӕр тыхсти ӕрмӕстдӕр ирон адӕмы хорздзинадыл. Нӕ, вот дард уыди. Мӕ Ираклийы хабар та уый та уыди йӕ кӕстӕр ӕфсымӕр. Ныфс фесафын кӕмӕн уыдаид тынчун. Ӕмӕ йӕ фӕстӕгтӕ Германовна раст бакодта, ды сывӕллон уыдтӕ ӕмӕ дын сӕ чи зоны уый тыххӕй нӕ бахаста. Хӕусы эпизодтӕ уый уӕззау хъуыды у, мӕнмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ фыста афтӕ, ома ахъуыды ма дам кӕн, хъуамӕ ныччӕуон ӕмӕ байдауон кусын, хӕй хуызӕн адӕмы астӕу, ме фсымӕры мын чи фесӕфта, мӕ хӕдзар мын чи бабын кодта, мӕн чи расырдта. Хӕудонимӕ, дам, иу уӕлдӕфы бын хъуамӕ уон, фӕлӕ, дам, мӕ афтӕ тынг фӕнды хорздзинад ӕрхӕссын, мӕ, дам, хӕудон дӕр аиуварс кодта, ахъуыды ма кӕ, йе фсымӕры мардыл дӕр-иу нал хъуыды кодта, афтӕ тынг ӕй фӕндыди хорздзинад ӕрхӕссын. Ӕз стыр бузныг дӕ аив разырды тыххӕй мӕ дӕ рӕсугъд Адӕймаг йӕ нысанмӕ алы къахдзӕф дӕр хӕстӕгдӕр кӕны. Афтӕ у ерыс дӕр. Кӕй фӕдзысты фыццаг этапы дипломтӕ ӕмӕ чи ахиздзӕн телепроект ӕртыты дыккаг этапмӕ, уый бӕрӕг уыдзӕн дыууӕ къуырийы фӕстӕ. Хъуыдисытӕ нырма уӕ дыккаг этапмӕ бахизынмӕ бирӕ къахдзӕфтӕ акӕнын хъӕуы. Розӕ уӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ног бӕрзӕнд. Телепроект ӕртыты дыккаг этап. Уыцы бӕрзӕнд хъуамӕ сисат. Уӕдӕ зӕрдиагдӕрӕй архайут ӕмӕ нын ӕнӕмӕнгдӕр бантысдзӕн. Байхъусӕм та лицейы хайадисӕгмӕ Кокойты Викториямӕ. Ахуыргӕнӕг уымӕн дӕр Гӕбӕраты Фатимӕ. Тема Рутен гимназ ахуыргӕнгӕ. Гаглойты Рутен скъола каст куы фӕцис иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтыл, уӕд йӕ ахуыргӕнджытӕ йӕ фыд Гаглойты Гыбийӕн дзырдтой, цӕмӕй Рутен йӕ ахуыр адарддӕр кӕна гимназы. Ми фарасыдӕ фыццӕгӕм азы Рутены йӕ фыд радта цӕттӕ кӕнынмӕ Бабиты Георгимӕ, цӕмӕй йӕ бацӕттӕ кӕна гимназмӕ. Уый йӕ тынг хорз бацӕттӕ кодта ӕмӕ йын фӕлварӕнтӕ радта Тифлисы нӕлгоймӕгты ӕртыккӕгӕм гимназмӕ. Гимназы бирӕ хца фидын хъуыд. Ӕмӕ йӕ фыд фыццаг аз уе ппӕт ӕхца куы бафыста, уӕд бинонтӕн уый тынг зын уыд, уымӕн ӕмӕ фыдӕн иннӕ сывӕллӕттӕ дӕр ахуыр кодтой. Фыд тынг ныхъхъуыды кодта, цы сараза дарддӕр йӕ лӕппуйӕн. Фӕлӕ уыцы хъуыддаг Рутен йӕхӕдӕг аскъуыддзаг кодта. Афтӕ тынг хорз ахуыр кодта, ӕмӕ йӕ уый тыххӕй ссӕрибар кодтой ӕхца фидынӕй. Хца нал фыста, цалынмӕ гимназ фӕцис ӕвзист майданыл ӕмӕ йын радтой Кавказы стипенди 25 сомы, цӕмӕй дарддӕр бацӕуа ахуыр кӕнынмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ. Гимназы куы ахуыр кодта Рутен, уӕд арӕзт ӕрцыд драмон къорд ӕмӕ дзы фыццаг равдыстой Хетӕгкаты Къостайы пьесӕ «Дуня», кӕцы ирон ӕвзагмӕ ратӕлмац кодта Рӕмонты Максим. Рутен ацы хъуыддӕгты активон хайад иста. 1906 азы уазӕгдон Ветцелы ацы къорд фенын кодта ирон спектакль. Уый уыд Брытъиаты Елбыздыхъойы пьесӕ «Худинаджы бӕсты мӕлӕт». Уыцы пьесӕйы Рутен хъазыд Додойы ролы. Спектакль адӕмы зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд, уӕлдайдӕр та Рутены хъазт. Брытъиаты Елбыздыхъойы пьесӕ «Уӕрӕседзау» Рутен хъазыд Тӕтӕрхъаны ролы. Спектаклы размӕ та каст Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ кафыд ирон кӕфтытӕ Ольга Митиеваимӕ. Рутен ма ноджы хъазыд ахӕм спектакльты, куыд Брытъиаты Елбыздыхъойы пьесӕ «Худинаджы бӕсты мӕлӕт», Кочысаты Розӕйы пьесӕ «Гӕдылӕг», «Мӕ уарзондзинад ӕви мӕ фыдылы ныхас», хъазыд ма ноджы Гоголь ӕмӕ Островскийы спектакльты. Спектакльты-иу цы райста, уыдон-иу арвыстой ирон ӕвзонг лӕппутӕн, цӕмӕй кӕдон ахуырмӕ цыдысты Уӕрӕсе уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм. Ацы драмкъорды уӕнгтӕ 1906 азы сфӕнд кодтой спектакльтӕ ӕвӕрын Цхинвалы дӕр. Уый куы фехъуыстой ирон, сомихаг ӕмӕ гуырдзиаг интеллигенци, уӕд тынг уӕд активон ӕххуыс райдыдтой, цӕмӕй Ирыстоны ацы культурон хъуыддаг размӕ цӕуа. Ацы драмкъорд йӕ куыст кодта ноджыдӕр бирӕ азты, фӕлӕ дзы Рутен хайад нал иста, уымӕн ӕмӕ 1906 азы ацыд ахуыр кӕнынмӕ Мӕскуымӕ. Грида хъуыды. Ольга Митъееваимӕ ирон кӕфтытӕ кодта. Хӕ? Уымӕ федтой кӕуылты уыдис. Уырыссаг сылгоймаг дӕр ирон кӕфтытӕ сахуыр кодта. Тынг хорзӕй разырдтай, тынг дзӕбӕхтӕ. Хорз хъавыдтӕ радӕттынмӕ, мӕ дын бантыстис, фӕлӕ тагъд цӕмӕ кӕныс? Сомӕ нӕ ферох ма. Уымӕ усы тыхстдзинад айс алцӕмӕй дӕр дӕ ххӕст. Дӕ мимикъа дӕр хорз кусы, паузӕтӕ дӕр хорз сты, интонацион дӕр ӕй кодтай, фӕлӕ кодтай тагъд. Мӕ усы тагъды мидӕг мӕ ну нӕ успевать кодтон, зӕгъӕм, ӕз. Нӕ афтӕ куыддӕр фӕндыдис мӕ сӕмӕ цъусгай дӕр разур, смачная разур. Идеал уыдаид афтӕ зӕгъӕм, нӕ, фӕлӕ хӕусы моментты тагъд мӕ усы фӕкъуыхсы дӕ, куыддӕр фӕтъурмуз дӕ, стӕр моменты мӕ дӕхи хъуыды дӕ ныхасы фӕстӕ нал сыдис, нал ӕй ӕййӕфта. Ӕмӕ хӕу тыххӕй фӕтъурмуз кӕн адӕймаг, хӕу тыххӕй. Шы хъуыды кӕс мӕ тагъд мӕ нал ӕййафы, иу иннӕимӕ фӕтъурмуз дӕ, фӕтъурмуз дӕ, сбой. Нӕ, нӕ уый та тынг хорз. Дзӕбӕх уыдтӕ, уый. Иннӕ хаттӕй, ома афтӕ саразай мӕ бынтон, ну, кӕд ма уай, цӕмӕй бынтон ныппырх кӕной бӕстӕ. Хорз? Ныр та Батрадзы хъуыды фехъусӕм. Ацы проекты ма тынг цы фӕцыдис мӕ зӕрдӕмӕ, ӕмӕ йӕ хайадисджытӕ чи сты, уыдон иу стилӕн нӕ дзурынц, фӕлӕ сӕ алкӕмӕн дӕр ис йӕхи стиль. Гъеныр Виктория бынтон ӕндӕр стиль, ахӕм дзы нырма нӕ федтон. Раздӕр уыдис федералон къаналы уыдис алӕвӕрд Оксана Пушкинӕн. Ин мӕхӕдӕг дӕр йӕ нырма хӕсджы цӕлыдтӕн. Виктория бынтон дӕр нӕ зондзӕн мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, фӕлӕ ахӕм стиль радзырдта. Сабыргай. Тон ныллӕгдӕр кодта мӕ афтӕ. Викторияйӕн куыдӕй разырдта, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Фӕлӕ мӕнӕ кӕй тагъд кодтой, уый дӕхӕдӕг дӕхи стыхсын кодтой фылдӕр. Ӕмӕ ма гъевӕддӕр ӕй загътон, мӕнӕ хайразмӕ кӕсы эфиры дюн дӕр ӕй зыдтон, мӕ усы сывӕллӕттӕн дӕр ӕй загътон. Хай проза у, хай ӕмзӕвгӕтӕ не сты, ӕмӕ прозӕйы фӕрӕдийай, уый нӕуи диссаг у. Куы йӕм барай, ссӕуыл журыс, уӕд ницӕй тыххӕй нӕ фӕрӕдиджынӕ. Уый тыххӕй мӕ куыдфӕндыйӕ дӕр дӕхи хъуыды куы уа дӕ хъуыдыйы, уӕд ын ныхасы ссарджынӕ. Куыд фыст, куыддӕриддӕр фыст у, афтӕ нӕ, фӕлӕ йӕ дӕхи ныхасӕй дӕр родӕтджынӕ. Ӕмӕ уыдӕттӕм ӕркӕсут, гыццыл ӕнӕкӕсгӕ сӕ ма ахуыр кӕнут, фӕлӕ йӕ Куы мбарат, шы журут мӕ шӕуыл журут кӕронмӕ, уӕд уын нӕ уыджини мӕн ахӕм къуыхсытӕ. Афтӕ та мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, мӕнмӕ гӕсгӕ Виктория дӕр хорз диктор роит, афтӕ ужыдях скороговорка тавӕччигӕн дзӕбӕх журыс. Светлана цфӕцис сом театрмӕ По, поле. Хорз, Виктория. Мӕнӕ хӕусы, ноджы ма мӕ фӕндызӕн, хӕусы ӕтӕ мӕ атӕ. Мӕнӕ ӕртӕ дӕр чи уыдыстут ӕстӕккӕ лицейы, ӕз бирӕ уарзын иуылдӕр, зонут ӕй уӕхӕдӕг дӕр. Сӕмӕ дӕр мын у уыцы проблемӕ. Мӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ уый сӕгдӕр уырыссагау кӕй журут фылдӕры уырыссагау журут, ӕз ӕй зонын. Гриш, Григорий Петрович чи зоны фӕсайд, фӕлӕ ӕз зонын. Фылдӕр уӕхи хсӕн журут. Уырыссагӕй уырыссагау журут кӕрӕдзи хсӕн. Кӕрӕдзи хсӕн сын зӕй хъуыстон, уыдиджы фылдӕр. Эрын нӕ зонын ӕстӕккӕ, ӕз дуозӕй фылдӕр уым нал дӕн. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй ахӕм проекттӕм куы сӕм фӕндгӕ уӕ кӕны, зыныл, мӕм ахӕм ирон ӕвзаг пропаганда кӕнӕм, афтӕ нӕ афтӕ сты, афтӕ у. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ фылдӕр журут иронау. Мӕ уынӕд ӕнчундӕр уыдини, уӕ хъуыды мӕ уӕ ӕтӕ мӕ алтӕ дӕр нал хӕццӕ кӕнджысты мӕнмӕ гӕсгӕ. Иу хатт ма зӕгъон, Фатима Германовна йӕхӕдӕг ирон ӕвзагыл тынг тыхсы ӕмӕ йыл кусы. Ӕмӕ уын баххуыс кӕнджини мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ хуыздӕр куы хъусат, мӕ куы хъусгӕ нӕ, фӕлӕ хъуамӕ фехъусай сыдын журынч. Мӕ уӕд уыди нозтдӕр хус. Виктория, дӕуӕн дӕр стыр бузныг дӕ куысты тыххӕй. Ноджыдӕр ма зӕгъын, мӕнӕн стыр ӕхсызгон у фенын ахӕм диссаджы хорз сывӕллӕттӕ ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕр. Фӕлӕ уый ӕрмӕст дӕумӕ нӕу мӕ сидт, иннӕтӕм дӕр у мӕ ныхас. Хорз бирӕ эпизодтӕ рхаста йӕ ӕвшы гыццыл рӕстӕгӕн. Гимназы ахуыр кодта цалдӕр азы. Мӕ ӕртӕ минутмӕ хорз эпизодтӕ разырдта йӕ сӕрдӕй. Фӕлӕ сӕрды эпизоды фӕстӕ алы хатт дӕр афтӕ куыд кӕронбӕттӕн, афтӕ гыццыл анализ, ома сӕ тыххӕй сӕ разырдтат. Вот ирон пьесӕйы ахъазыди, ома уый нысаниуӕгӕн уыди, сӕ тыххӕй иста архайд. Просто мӕнӕ куыд актер йӕхи равдиса, мӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ йын ахӕм характер нӕ уыди, дӕр нысаниуӕгӕн уыди йӕ рахызтӕн дӕр. Ома афтӕ тынгӕй фӕндыди кусынмӕ, парахат кӕнын ирон ӕвзагӕн йӕ рӕсугъддзинад ӕмӕ алы гыццыл хъуыддагы дӕр-иу хайад райста. Мӕ гуырдзыйы интеллигенци, уырысы интеллигенци дӕр джеуди, немыцӕгтӕ дӕр джеуди, еврейтӕ дӕр джеуди, ома разни публику ӕнӕвдыстой сӕ дӕсныйад, нӕ? Дӕсныйад. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ хъостӕй дӕр арызта, цӕмӕй ирон ӕвзаг бауарза ӕддагон дӕр. Мӕм афтӕ кӕсы. Ӕмӕ ма мӕ фӕндыди зӕгъын, чи зоны, афтӕ арф нагуырдтат материал, фӕлӕ йӕхуыдтӕг гимназист уыди. Ӕмӕ-иу каникулты хӕдзармӕ куы рцыди, уӕд-иу йе мбалимӕ бавдӕл ӕмӕ ӕнӕхсайӕ ахуыр кодта сывӕллӕтты, цӕмӕй уӕлдӕр ахуырад, ну, сӕ боны суа Бошӕуӕн, уый дӕр кӕуылты у. Нӕ йӕхуыдтӕг гимназист 16 азы ссыди, 16 азы ссыди, афтӕмӕй ссис рецензент мӕ редактор Абетӕн. Мамиты Стефанӕй ныффыста. Ӕмӕ уыцы Абетӕй та ахуырхъомӕ кодтаиккой ӕхсӕзӕм ӕмӕ ӕвдӕм къласы сывӕллӕттӕ. Ахъуыды ма кӕ, 16 азы йеддӕмӕ нӕ ссыди. Ӕгӕрыстӕмӕй ма гимназийы ахуыр кодта, афтӕмӕй бавдӕлд ӕмӕ фыццаг, фыццаг ӕрласта ирон шрифт ӕмӕ сарӕзта прокламацитӕ. Ома цӕмӕн? Ӕндӕр куысты ницы уыдаид ма прокламацитӕ кодта ма гыццыл листочектӕ, ну прокламацитӕ, нӕ призывтимӕ, ома сыхы призывтӕ, цӕмӕн ӕй хъуыди сӕ ӕфсархайд дӕр. Йӕ алы къахсӕфт дӕр уыди сӕимӕ дӕр баст. Мӕ мӕн тынг фӕнды, цӕмӕй йӕ сывӕллӕттӕ уыд эпизод разырдтой, ма ма йын йӕ къахсӕфты диссагдӕр раргом кӕной. Уыцы прокламацитӕй та мӕм кӕсы мӕ адӕмы иумӕ бабаста, сразӕнгард сӕ кодта тохмӕ, цӕмӕй сӕ бон се взӕры положени нӕ фӕивой. То есть алы къахсӕфӕн дӕр уыди афтӕ цыдӕр тых. Афтӕмӕй уыди нӕма сывӕллон, афтӕ зӕгъӕм, мӕнӕ сахъхъӕн. Даже его хистӕр ха. Уыд ахӕм диссаджы гоймаг уыди Рутен Нестерович. Мӕ афтӕмӕй та дӕ цъема мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, уарзын ӕз дӕр. Йӕхуыдтӕг иу пьесӕты астӕу-астӕуты ирон ӕмзӕвгӕтӕ афтӕ фарста, ӕмӕ-иу ыл дисӕй ну, дисыл кодтой. Уӕдӕ бузныг жюри уӕ хъуыдыйӕн. Форны бӕстӕ схонӕн ис, йӕ фӕсивӕд цӕрын ӕмӕ размӕ цӕуын кӕмӕн зонынц, уыцы бӕстӕ. Ирыстоны фӕсивӕд уӕхӕдӕг уынут, куыд тырнынц ӕнтыстытӕ. Уӕдӕ нӕ бӕстӕ дӕр ӕмӕ нӕ адӕм дӕр размӕ цыдысты. Ацы конкурсы зонгӕ цӕсгӕмттӕ бирӕ федтат, бирӕтӕ дзы зонут телепроект Дзырдӕй. Ныр та уын циндзинад хӕссынц проект Ӕртытӕй. Ныр та байхъусӕм нӕ горӕты иуӕндӕсӕм скъоламӕ Джиоты Артем, йӕхгӕнӕг та у Бестауты Илона. Тема Рутен ӕхсӕнадон архайӕг. Рагон адӕмӕн сӕ истори дӕр рагон вӕййы. Махӕн нӕ адӕм тынг рагон сты. Уымӕ гӕсгӕ нӕ истори кӕронмӕ ахуыргонд нӕма у. Бирӕ дзы ис ӕхгӕд фӕрстӕ. Рӕстӕг куыд цӕуы, афтӕ йӕ фӕрстӕй бирӕтӕ байгом вӕййынц. Ӕрцыд рӕстӕг, цӕмӕй нӕ историон гоймӕгтӕй иу Гаглойты Рутенимӕ дӕр хуыздӕр базонгӕ уа ӕхсӕнад. Рутен тынг диссаджы адӕймаг уыд. Йӕ хъуыдытӕ ӕнӕхъӕнӕй дӕр уыдысты Ирыстоны социалон, экономикон ӕмӕ политикон уавӕрыл. Ӕдзухдӕр архайдта, цӕмӕй йӕ адӕмӕн сӕ цард фӕрогдӕр кӕна. Тынг тыхстысты адӕм ӕнӕ тынг тыхстысты адӕм ӕнӕдонӕй. Сӕрдыгон хус рӕстӕджыты-иу цы байтыдтой, уый ӕнӕдонӕй фесӕфт. Рутен адӕмы фыдӕбонмӕ кӕсын нал фӕрӕзта ӕмӕ сын рауагъта дон. Йӕ ӕхсӕнадон архайд алыварсон уыд. Гуырдзыстон зӕрдиагӕй архайдта, цӕмӕй ирон адӕм царды хъӕр ма бамбарой, ма сын уа скъолатӕ, ма кӕсой сӕхи ӕвзагыл. Рутен уымӕн дӕр ссардта хорз фӕрӕз, сусӕгӕй ӕрбахаста ирон шрифт ӕмӕ дзы мыхуыр кодтой сӕ хъуыдытӕ мадӕлон ӕвзагыл. Рутен йӕ ӕхсӕнадон архайд хӕрзӕвзонгӕй райдыдта. Йӕ карӕнтӕ-иу сӕхи куы ирхӕфстой ӕмӕ хъӕлдзӕг цардыл куы хъуыдытӕ кодтой, уӕд Рутен та стыр ӕхсӕнадон фарстытӕ скъуыддзаг кодта. Студент уӕвгӕйӕ паддзах Никъала Дыккагмӕ бахатыд, цӕмӕй йын финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕна ӕмӕ чъехӕнарӕг сараза. Рутены йӕ ӕхсӕнадон архайды тыххӕн ахсгӕ дӕр ӕркодтой, фӕлӕ нӕ басаст. Куыддӕриддӕр та йын фӕстӕмӕ Ирыстонмӕ ӕрӕздӕхыны фадат фӕцис, афтӕ та фӕстӕмӕ ӕрӕвнӕлдта йӕ адӕмы размӕцыдӕн архайдмӕ. Фыццаг бынаты та сӕвӕрдта фӕндагарӕзтад. Уымӕн ӕмӕ Ирыстоны дыууӕ хайы ӕхсӕн фӕндаг арӕзт куыннӕ ӕрцыдаид, уӕд ирон адӕм бынтондӕр ныддихтӕ уыдаиккой. Уый та кодта нацийы сӕфтмӕ. Рутен никуы руагъта ахӕм хъуыддаг. Цардӕн алцӕмӕн дӕр уыд йӕхи рӕстӕг ӕмӕ афон. Сарӕзта физикӕйы терминты дзырдуат, куыста нӕ горӕты педагогон техникумы. Скъолатӕн ратӕлмац кодта физикӕйы ӕмӕ математикӕйы чингуытӕ. Рукъӕй Захъхъамӕ фӕндаджы рельеф дӕр Рутены арӕзт у. Цыдӕриддӕр цыд Ирыстон ӕмӕ ирон адӕмы хорздзинадӕн йӕ рӕстӕджы, уыдонӕй алкӕцыйы дӕр архайдта. Рутен тынг курдиатджын адӕймаг уыд. Ӕмӕ йын Гуырдзыстон йӕ цард ӕмӕ йӕ фӕндтӕ куыннӕ аскъуыдтаид, уӕд ноджы фылдӕр сарӕзтаид йӕ адӕмӕн. Абон хъӕздыгдӕр ӕмӕ размӕцыддӕр уыдаид нӕ бӕстӕ. Фӕлӕ знаг Ирыстоны хорзмӕ кӕм бӕллыд, Уӕдӕ цӕмӕй ирон адӕм талынг ӕмӕ ӕнахуыргондӕй баззайой, уый тыххӕн Рутены хуызӕн гоймӕгтӕ хъуыд фесафын. Ӕмӕ сӕ знаг фӕцагъта 37 азы. Жюри Артем та уӕ зӕрдӕмӕ куыд фӕцыд? Хорз у Артем, хорз рӕхсы, зӕрдӕ дӕр взӕр нӕ равдыста йӕхи, уым дӕр тырныдта, тырныс, фӕнды дӕ дӕхи равдисын, ай тынг дзӕбӕх у. Мӕ дын рауадис. Абон тынг дзӕбӕхӕй разырдтай сӕрӕй кӕронмӕ. Гӕнӕн ис афтӕ зӕгъон, мӕ дӕм гыццыл цыдӕр фиппаинӕгтӕ ис. Куыд зӕрды проекты архайӕг, уымӕ гӕсгӕ дӕм йӕ ӕрхӕссын, кӕд уын ды хъуамӕ ма аразай уыцы. Фӕлӕ иумиагӕй тынг дзӕбӕх уыдтӕ, хъуыды дӕр уыдӕттӕй, хъуыды дӕр ӕмбӕрстай, мӕнмӕ афтӕ фӕкастис, гӕнимӕ бынтондӕр не мбӕрстай, фӕлӕ дӕм ардги кӕсгӕ уынын ӕмӕ ӕмбарыс, сӕвржурыс уый, стӕй дӕ тынг кӕй фӕнды ражурын уыцы адӕймагӕн. Уый дӕр зындис. Дӕ тъемо кӕд иннӕтӕн, зӕгъӕм, сӕрмагондӕй уыдис тъемо къарта ӕви стъемо тамаджы уыдис нӕ, сӕрмагондӕй комкоммӕ дӕр ӕд ам цъус иумиагӕй сӕм бавналын хъуыдис. Гӕнӕн ис ма стъемойыл ныффыссай ражурай тынг бирӕ цыдӕртӕ. Фӕлӕ сӕ аккуратно фӕнысӕнттӕ кодтой, куыд уыдис, уыдис мӕ маджы сымӕ афтӕ фӕкасти, сымӕ дӕр анализ дӕр гонддӕр куыддӕр уыдис, афтӕ йӕхимидӕг ахӕм формадарджы бамбӕрстон мӕ хорз лӕппу дӕ, Артем. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ сӕрды хъуамӕ алцыдӕр дзӕбӕх афтӕ мӕм кӕсы. Дӕ тырнындзинадмӕ гӕсгӕ, дӕ ахастмӕ, хъуыддагмӕ, адӕммӕ, хистӕртӕм дӕр ахастмӕ гӕсгӕ афтӕ хъуамӕ уай. Ӕхсӕв зӕгъӕт ма алкӕмӕн дӕр тынг суа. Батрадз, дӕ хъуыды? Артемыл ныртӕккӕ ирдӕй разындис, дзырды скъола кӕй рацыдис, дзырды финалист кӕй у, уый сӕйраджыдӕр. Стӕй мӕнӕ Гримӕ загъта, мен чи зоны бирӕтӕ рацыдысты дзырд, фӕлӕ сӕм уыцы тырнындзинад нӕй, фӕлӕ дӕ тырнындзинадӕй адӕймаджы зӕрдӕ ӕлхӕныс. Стӕй ма дӕ тексты кӕрон дӕр уыдис тынг хорз арӕзт. Артем мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, зонгӕстӕм зырдӕй ерынмӕ. Сагӕй дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы тырнындзинад тынг бӕрӕг разынын байдауы адӕймагыл. Иу хаттӕй иннӕмӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕй кӕны. Мӕ уый тынг хорз качество адӕймагы мидӕг. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы, цӕмӕй ма лӕууай, сӕуай, мӕнӕ кӕдӕм дӕ фӕнды схизын, уырдӕм. Бузныг дын. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, куыд ӕй радӕтта, уый. Уыди эмоцитӕ дӕр, алцы дӕр. Алы ныхас дӕр хъуыстон, ӕрмӕст ӕнджы дыууӕ ран уыдис, афтӕ гыццыл уый дӕр фыццаг фыццаг райдианы куыддӕр райдыдтой, афтӕ цыма гыццыл атыхст ӕмӕ дӕ уым мӕджы цыдӕртӕ фӕстаг дамгъӕтӕ аныхъуырдтой. Фӕлӕ стӕй иууылдӕр сраст кодтой мӕ тынг аив, мӕ тынг рӕсугъд радӕттой. Алцыдӕр фехъуыстон, мӕ мын хъуыды дӕр уыди ӕмбӕрстгонд. Стыр бузныг дын. Хорз бакуыстат объемный темӕдӕн уыди. Тынг бирӕ сӕлдӕртӕджы хъуыди сжурын, уый тыххӕй ма растӕй загътат мӕ раст бахахх кодтат. Рутен Нестерович уыди ахӕм адӕймаг, ӕмӕ йын ӕнтыстытӕ уыди алы ӕмӕ алы сферӕйы дӕр. Мӕн афтӕ зынгонд патриотыл зӕгъӕм, журӕм, ну, искӕй кой кӕнӕм, уӕд-иу махӕн ӕнцон у. Зӕгъӕм, бакӕнӕн чай куыд художник, афтӕ кӕнут куыд инженер, кӕнут куыд поэт, кӕнут куыд композитор. Зӕгъӕм, искӕй ирон адӕммӕ зынгӕ адӕм чи, хӕдоны кой кӕнӕм, уӕд афтӕ иу сферӕ сисынч, мӕ иу сферӕйы кой фӕкӕнӕнч. Марутен Нестеровичтӕн та бантысти алы ма алырдӕм дӕр хорздзинӕдтӕ саразын, ӕмӕ алы сферӕйы дӕр ныууадзын йӕ фӕд. Ӕмӕ ӕртӕ минутмӕ ахӕм стыр период баиу кӕнай ӕмӕ афтӕ рӕсугъд радӕттай алкӕмӕн йӕ бон ӕвӕццӕгӕн исты уыдаид. Тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди уӕ хъуыди, тынг раргомӕй кодтат, хорзӕй ралӕвӕрдтат, дӕхицӕн дӕр дӕ ныхасы гъӕд уыди тынг хорз. Дарддӕр дӕр дын ӕнтыстытӕ цы уа, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди алцыдӕр. Хыгъд истӕм дӕр байхъуыстам стыр бузныг ацы студийы чи ис ӕмӕ фӕстӕр чи кӕсджын, уыдонӕн дӕр. Ныр та афон у ӕмӕ базонӕм фӕстиуджытӕ, хыгъдисджытӕ. Рахизут ма сценӕмӕ! Абон дӕр та ацы ныфсхаст фӕсивӕдӕй чидӕр, хъыгагӕн, проект афтӕ у цӕудзӕн. Уӕдӕ абон Телепроект ӕртытӕй ацыдис Пухоты Мурат. Бузныг дӕуӕн, хорз бакуыстай дӕхиуыл, фӕлӕ проекты фӕтк афтӕ у, ӕмӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Бузныг дын. Ныр уал хӕрзӕхсӕв, ӕмбӕлдзыстӕм та иннӕ къуыри, хуыцаубоны.